Gua jagoan. Aduh, emang si Sadun begitu nih. Dari dalam sampai keluar lu platat plotot aja lu. Semenjak sekarang lawan nih anak. Emang Siapa namanya, Dok? Sadun. Si Sadung. Iya. Ganti lagi aja nama lu. Tiap hari kita ganti nama mulu sama si Dodo. Jangan liatin gua lo. Gua gamparin nyampe ke Israel lu. Waduh. Enak selalu mungutin selongsong peluru. Biarin, baru nyampe udah ditembak dia. Gua lagi pusing malam ini. Lah, jagoan pusing. Ya, jangan nggak jago nggak siapa pusing mah PA. Kenapa emang? Mikirin calon mertua gua. Waduh, emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso kali. Itu masih sukma PA. Biasanya orang Jawa dagang bakso. Tahu jualan tahu udah kagak itu si Sukma. Calon mertua gua bukan tukang bakso, Dok. Habis Jangan sembarangan, jangan sekate-kate lu. Pendek kata lu. Kate itu mah ayam PA. Oh, lo enak nih, oke. Emang bukan tukang bakso. Bukan, Habis tukang tukang lato-lato. Lato-lato mah gedean dia. Eh, gedean siapa? Kalau Ampun dia mah. Nggak usah ditanyain dia mah, lato-latonya segede apa. Calon mertua gue yang orang Jawa, Dok. Iya, Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin baik emang nggak pas. Setiap pulang kondangan ngomongin gua. Emang ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mau begini, Dok. Iya, gimana? Inyong ora suti, udah mau dua kamu. Moni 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 moni. Ecok-ecokan. Udah kayak udah berapa hari nih gua begitu aja. Aduh, pinggang gua encok kayak. Atau dia mau gua cokek kali mah. Iya, ini ya. Ingatan siar itu. Belum samper pandai kawan. Bukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik samper pandai kawan. Di dalam. Kenapa ya boleh siapa? Ngomong sih tuh. Ngomong lagi aja di pelotot. Nah, tuh muka serem amat, Le. Lipat. Apa ragu? Biasa aja, Le. Wis. Dia nggak MC dia. Main dia, main dia. Main. Pingsan. Dia fokus di depan mulu. Kalau Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Di malam, sobat, pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Gua bakot lu. Ngeliatin gua lu. Emang nih, tukang gerobok nih. Ngeliatin manusia mata prolak-prolok, emang gua pacar lu. Gua kan jagoan. Tapi gua jago. Jago jago zaman now. Siapa nih? Hah? Kayak cocok itu orang. Lanus. Tuh. Bang Idrus. Samperin dok. Samperin, samperin. Kawan Bang Idrus. Bener. Waduh. Dikasih loco. Buset, loco. Rokok. Anak kecil mau ngomongnya begitu. Iya, kalau anak kecil mah. Iya. Lo kata dia mau kasih lo. Ini rokok. Rokok Sampurna Ji Samsoet. Dilarang merokok. Jangan dok, nggak boleh. Dilarang merokok, orang hamil nggak boleh, dok. Nggak boleh. Kantongin. Bang Sahrul. Bener. Sahrul dok, orang yang ganteng, Sahrul Gunawan. Loh, temennya nih Al. Iya. Al Ghazali. Aluminium. Eh. Jagoan nggak boleh joget. Nggak boleh, Rul. Ya Allah. Tuh, tuh, tuh. Kumis itu. Sahrul, lu sih kebina-bina amat, Rul. Nyuruh joget mah dok, maksa banget, dok. Iya. Joget katanya, kalau nggak joget mau nggak duitnya? Mau, siapa yang nggak mau sama duit? Emang itu apa? Buset dok, yang dikeluarin cepean gocapan. Iya. Gua joget dengkul gua sampai leklok. Buset, yang dikasih gocang. Iya, goceng. Tuh. Tuh. Bang Hendrik dari Kembangan. Wong gitu kalau. Wong cuti bukan. Dok, temenmu banyak ya, dok. Iya. Hendrik, ntar diomelin pemerintah loh. Buset, duit orang lempeng-lempeng bener-bener buset kecil begini, Hendrik. Sejeksa. Ya Allah. 10 ribu. Lumayan. Buat besok lo. Tuh, Bang Haji. Waduh, Bang Haji tuh. Bang Haji. Brimob itu. Kawan dok. Waduh, teman kita Bang Haji. Iya. Haji. Mpura ya. Waduh. Bang Idris. Kasih tahu. Emang mau masuk angin dok? Dikasih Tolak Angin. Orang pinter minum Tolak Angin. Orang geblek minum racun tikus. Idrus PA. Tuh, Bang Doger. Doger dong. Bukan. Tolak Angin. Angin kali aja ditolak. Bang Haji, makasih ya. Waduh, Bang Haji udah lama dok baru ketemu dok. Siapa? Saya ini ya satu kloter dong sama gua dok. Iya. Kloter pertama turun dia di Madinah. Iya. Waduh. Gua kloter kedua Terus turun. turun di Tenabang. Iya. Sama di Tenabang nggak banyak peci haji. Iya. Makasih Bang Haji ya. Biar berkah sehat ya. Banyak kawan ini duit pada lecek amat ini. Domelin pemerintah ntar aja. Tongin. Ucapin buat teman-teman kita biar pada berkah sehat, panjang umur, banyak rezekinya. Amin. Ini apaan lagi ntar kayak tadi lari. Tolak angin emang mencret. Ucapin beneran ini Bang Endros. Alhamdulillah wa fi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata. Kalau ada pasan tambahin lagi lah. Mana ya walet merah? Tuh. Adek-adek cantik kita. Tuh udah dulu. Dri matanya. Kalau mau bisa bisa. Nih gua dong. Yayasan mah nggak ada di sono, ada jagoan BK. Apa? Idrus. Oh. Dikasih teh pucuk, pucuk. Teh pucuk. Doyan lu dong. Doyan. Apaan? Nitip ya. Iya. Di sini penitipan. Tenang, aman. Aman. Sip. Oh, bosku, bosku. Eh pangkon. Sampai kayak jablay. Deket dia mah. Ya Allah, nyari duit gini-gini amat ya. Kasih bensin. Ucapin lah. Makasih semuanya buat teman-teman yang udah ikutan berpartisipasi, yang udah ngirimin sawerannya biar semua rezekinya bertambah, biar sehat, biar barokah. Konyol pula kedorong. Bang Nam Jeffrey juga benar sini, abangku, bosku semuanya. Dorong lu. Dok, kembali dok. Ke alurnya cerita kita tarik benang merah. Ini hari yang namanya Mat Ceplek, siapa yang gak kenal Mat Ceplek dok? Iya. Preman, boleh dikatakan si pangapat. Gua preman lah dok. Bertiga. Tuh Om PJ yang punya Cahaya Putra. Mana? Menang dong. Bunda, Bunda bosku. Iya Sarmila, oh iya Sarmila. Sarmila Tagore. Makasih Neng. Dok, Sarmila teman TikTok. Baru kenalin Sarmila. Hampura Neng Sarmila teman TikTok. Asal itu tap-tap layar, tap-tap layar. Kirim dong paus, kirim dong paus. Kata Neng Sarmila. Pas begitu gua kirim paus timbulnya buaya dong. Iya, yang namanya Mat Ceplek preman. Boleh dikatakan banyak kawan. Arjun kawan pertama. Kawan yang ketiga, Bang Mat Gaper. Ini hari sebelum operasi di bagian perapatan pasar di tempat ramai. Ini hari mukir pendapat. Gedor bumi lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup dah. Sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan si Ceple. Nek, keluar lu. Ya ilah, sama ampek kalah. Keluar lu. Jundul, Jun. Jundul. Sundul, sundul, taunya sundul aja orangnya. Barang gua kebacok, mati aja gua di panggung. Viral besok di TikTok dah tuh. Panjak mati di panggung. Ngomong, Pak. Ngeliatin si tamat main mungang, mungung. Dia mah apa juga dipukul. Si tamat mah. Ya. Ampek. Jago-jago ampek. Jangan dari panjak masih ampek mah PA. Emang jago nggak boleh ampek? Kagak boleh. Emang lu yang bikin undang-undangnya? Lah, gua yang bikin sama gua. Anak PA nih. Lu, bego. Dasar tua bangga nggak tahu malu. Ay. Kagak dapet karcis kurban dicolong pala kambing. Sampai kebuntut-buntut. Ampun gua mah. Lah RT-nya gua aja PA. Itu mah Bunda Pak RT Nasarudin. Menyari Pak RT ngebek aja itu. Oh, mau beli bakso. Ampun, Bunda. Mau beli bakso, ikut dong. Ikut. Selamat. Turun, turun, gua turun ya. Lu di mari diem diem ya. Atau gua sendirian, ya. Gua nggak boleh. Tuh, Bang Idrus. Ini tukang kue putu. Bang Idrus. Ini rasanya ada keganjilan. Alhamdulillah. Eh, Dari kawan tuh, Bang Idrus. kawan ya bener. Yang warnanya ungu, palanya botak. Lalu 20.000. Lagu ini warnanya luntur. Wah, warna lu biru tuh. Biru kentut. Biru mah gede berarti gocap. Biru yang mereknya 5. Lah ini 2. Ya udah, duanya lu balik. 2.000. Apa-apa doain. Gak apa-apa dari kawan. Kawan. Mau berapa? Kecil besarnya pemberian teman bersyukur. Bener. Doain kawan biar enak hidupnya. Biar enak hidupnya. Biar barokah sehat. Iya. Jangan kayak elu. Lah elu katanya gua tadi kagak dapet karcis. Gua ngerebut pala kurban. Iya. Kentut. Nah, RT, gua pelototin keluar keringet kayak cermek keringetnya. Lah gua jagoan. RT. Lah masa gua dilewat? Yang bener lo. Iya gak dibatik karcis. Terus terus. Lah, gua datang ke masjid. Gua tanya panitia. Lu tanya Pak, panitia. bagaimana ini? Pembagian saya. Iya. Daging saya nggak apa-apa nggak dapet, yang penting saya dapat pala. Oh, kata lu tuh. Oh iya. Lah panitia aja kenal sama gua. Dikasih dari pala kambing. Takut pala. Iya, pala kambing. Ya iya, yang penting bentuknya pala. Iya, pala kambing. Pala ular sanca. Main pala ular sanca. Lah yang penting pala kata dia. Lalu lagi PA. Sholat Id hari Jumat, hari Selasa udah datang ke masjid. Lah gua mah rajin. Rajin kentut. Ibadah mah kapan aja. Ibadah sih ibadah, orang sini banyak yang ibadah haji ustad. Pada waktunya kalau sholat Id hari Jumat, sholat Id Idul Adha ya hari Jumat, jangan hari Selasa lu udah datang. Siapa yang khotbah, siapa yang ceramah, siapa yang ngiri, ngasih tahu lu, PA. Jumlah. Sok. Kalau dibilangin mah tua bangka. Ngaku lu udah tua. Aku iya ya. Waktu gua tua ya. Ngaku lu. Kayak gini gua bu, bininya 3. Nambah lagi 1 kemarin. 1. Nambah lagi. Lah, kenapa lu nikah gua nggak bilang? Gua kan kawan lu, temen lu. Kenapa lu nikah nggak ngasih tahu temen? Ngapa? Jodoh lu ya. Ngapain gua mau bilang-bilang? Jun, di mana-mana juga temen harus dikasih tahu orang nikah. Hei, Kadang-kadang piring bara kalau misal kata temen nikah, gua bawain, gua anter lu aqua baru 2 gelas lah. Masa aqua 2 gelas 2 dos? Banyak-banyak mah buat beli PA. 2 gelas mah gua minta aja pasan. Mendingan lu nggak usah nganter sekalian PA. Jadi sekarang udah nikah lagi lu? Udah kemarin gua ke sono. Iya. Ke Meneno. Baru lagi. Iya yang bini lu anak Meneno. Iya. Lah ini gua salah tingkah aja ngeliat bini lu. Lebar enak nih. Set, udah gelepok beneran. Kita coba dok. Iya. Bener dok, kawin di Meneno dok. Benar, dia Bang. Ini yang gua nggak tahu. Iya. Gua kan minang dia. Benar benar. Gua ngajak ke pasar Mereman. Iya iya. Namun dia kabar udah kawin di Meneno. Buset dok, bareng gua sampai bis bininya pakai masker mulu. Wow, banyak debu kali. Ah, yang namanya orang di rumah lo kan takut debu. Jaga ngomongin apa lu kesehatan. sekarang? Bini lu kenapa itu pakai masker mulu? Iya. Lah, kok jangan dikerengin dulu. Siapa yang ngomong itu? Empon udah dikerengin. Siapa yang ngomong? Lah bini lu kenapa? Kalau takut debu mah di jalan besar banyak mobil buat tanah. Siang adanya ini malam. Jaga kesehatan. Jaga kesehatan gak lah kalau semarin nenenin anak mah bukannya PA. Pakai masker mulu. Oh lo, rupanya barang dibiak lo, dibuka gue intip, buset bibirnya retak sebelah. Emang bibir bini gua genteng retak. Kok yang satu kemarin nih, yang satu kan juga ke bawah. Lah iya, baru dibuka maskernya. Saya kuluk salam ya, namanya saya bego-bego kan bisa kuluk salam mah. Assalamualaikum, kata saya. Waalaikumsalam. Bini lu yang nyautin. Lu mah kagak ada. Ini lu nyautin. Iya. Waalaikumsalam. Enggak begitu. Kagak begitu gimana, Jun? Gue yang ngedenger sendiri. Ah, kuping lu budek nih. Kalau yang waras kayak empok cakep tuh bibirnya normal. Waalaikumsalam. Bener. Lah, kalau bini lu mah kan bibirnya uik. Jadi Waalaikumsalam. Banyak dah. Udah tahu gue bini lu begitu. Pok. Arjun kemana, Pok? Agak ngeliat duit cepet. Nggak ada. Gua nanya. Nanya, Pok. ya tuh. Iya. Arjun kemana, Pok? Non di belakang. Ada iklan dulu. Saya kebagian. Alhamdulillah. Adil itu satu-satu. Adil itu satu-satu. Kebagian itu. Menang di atas kantongin terus. Gua nanya, Iya. Arjun kemana, Pok? Dan di belakang. Ngapain Arjun di belakang? Lagi ngempalin bebek. Ngempanin apa? Ngempalin bebek. Oleh. Jun, udah gua bilang bini lu puing. Ngomongnya kagak bener. Jadi yang sini ngemik, yang sini ngemut. Jadinya memek. Kalau kayak pos ini orang yang cakep-cakep tuh lagi ngempanin bebek. Lagi ngempanin bebek. Bebek. Kalau kata bininya? Kalau kata bini dia ngempanin bebek. Tukang perahu pengen denger nih. Udah begitu. Gak mau, Pok. Bininya retak sebelah bibirnya. Udah begitu, Dok. Gua tanya, Dok. Pok kawin sama Arjun udah berapa lama? Saya kan nggak tahu. 20 tahun. Waduh. Dapat anak berapa, Pok? 2. Yang satu dari 6. Yang satu, Pok, ini lagi sapian baru bisa ngentot. Woi. Bisa apa? Baru bisa apa lu ngomong lu? Bener kan anakku yang satu? Yang paling pertama lulus kelas 6. Lulus kelas 6. Iya, yang kedua kan baru sapian. Baru sapian, ya benar. Baru bisa ngesot kan? Baru bisa ngesot. Iya, tapi bini lu yang jawab. Baru bisa ngentot, Bang. Bini lu! Ya, tapi gua ngandain. Udah, bini begitu sudah jadi biduan, gue MC-nya gua rendem. Baru bisa apa? Bisa ngentot. Udah, udah. Iya kan kalau orang sini mah tuh cakep-cakep, rata bibirnya semua baru bisa ngesot, Dok. Iya. Yang sapian ya berhubung bini dia bibirnya uing baru bisa ngesot. Udah. Bini kayak gitu piara rendam. Emang cucian. Kayak karet melar. Wisit begitu juga kayak. Kentut orang wing wisit. Bisa apa? Udah. Udah sekarang gini. Ini kita tujuannya kan mau ke pasar. Iya. Jadi lu jadi begitu. Wah, pacaran sama bininya. Pulang. Tujuan kita kan mau ke pasar. Iya. Boleh dikatakan siapa yang nggak tahu, siapa yang nggak kenal kita. Iya. Mat Ceplek Arjun. Iya. Kawan yang tua Bang Mat Gaper. Benar. Hah? Tapi saat ini kita belum ke pasar. Nah. Kita bisa aja jalan berdua tanpa pengetahuan yang tua. Tapi kalau misal kata terjadi apa-apa, kan yang tua juga repot. Kita juga yang Ya, Rik, coba lu bentangin. Ini begini, Bre. Sedikit tadi udah lu jelasin sama lu. Iya. Lu tahu kita pembisnis. Hah? Iya. Di mana-mana bisnis kita jalan. Waduh. Iya kan? Iya. Cuman berhubung sekarang dikit-dikit rada macet nih bisnis. Lu ngomong-ngomong bisnis, gue jadi ingat nih. Iya, waktu itu kita bisnis, iya. Iya. Di daerah Karawang. Benar. Sama Bang Kaper. Iya. Tapi kan saat ini kan belum kebagian hasil kita. Nah sekarang gini aja dah. Lu jangan lama di rumah tangga gua. Oh, kita berangkat ke rumah Bang Kaper. Sama Bang Kaper? Iya. Kapan hari? Nyari. Ayo dah. Jalan duluan, nanti gue iring. Baik, nyari. Berangkat ke tempat. tempat Bang Mat Gaper iring si Arjun. Gimana kabar Bang Mat Gaper? Berangkat dari. Setan. Tiap malam gua digerebek sama si Yasin. Dikira dia mau gua maling jemuran kali. Kampung apa ini, Dok? Hah? Kayu gede. Kayu gede. Gua nyasarnya jauh, Dok. Nyasar. Nyasar gua Mana? Ke Kali Jodoh. Udah di Gus Dur. Udah diapain? Kompak ya orang sini. Atuh iya. Yang di depan duduk satu, duduk semua. Duduk semua. Yang di samping berdiri satu, berdiri semua. Berdiri semua. Cuma yang di belakang Kenapa? Kecepirit satu, kecepirit semua. Itu ambulan mobil siapa lagi bunyinya? Gua mau makan pakai nggak jadi sih ngedenger ambulan. Tukang gendang. Kecipir buah durian. Beli lilin ke kota per. Burung perkutut pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper masang buntut nggak kena-kena. Ada. Keluar tesan lagi, tesan lagi. Gua dilelaga. Masa iya binatangnya kekedik keluar biduan? Biduannya budik kali. Ilok biduan kalau mau nyanyi kekedik dulu. Biasanya. Kagak sanggup, boro-boro gua mau nyawa ya. Paling beken. Yang kena di Rengas Dengklok seorang pembisnis tuh. Kalau kata anak sekarang mah calo. Bukan calo mobil. Bukan calo motor. Calo tanah tuh. Tapi kalau tanah Bang Komang gak gua caloin. Yang udah gak udah gua. Apa tuh? Tangan gua diikat. Gua dibawa ke Salemba, gua masuk penjara, gua tidur kayak nomor 4. Enak tuh. Makan sengsara, tidur ke belangsa. Enak. Enak apanya? Nggak bayar makan. Atuh kagak bayar, gak makan secomot. Jadi panin. Lu mau ke penjara? Hah? Gantiin gua noh. Kemarin? Oh, ke penjara? Iya. Ke Salemba? Cipinang. Ke Cipinang? Iya. Emang Cipinang lewat mana? Ini gua liwat aja lewat Cipinang. Masa ini Cipinang lewat air? Mau-mau. Kalau gua pikir dok, hidup kalau sebatang kara, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Waduh. Mau pulang, pulang kemana gua? Bapak kagak, emak kagak. Waduh. Tapi ini bini kagak, orang dadah kali mah. Bini nggak ada. Kagak. Bini. Bini kagak. Itu yang gemuk siapa? Yang gemuk? Iya. Itu mah buat subuh. Tahu aja lu bini gua gemuk. Emang bini lu kayak triplex sekali dengkek melihat. Kehidupan gua sekarang menyandir. Waduh. Menyendiri. Makan sendiri. Wah. Nyuci piring sendiri. Waduh. Kayak angka 1 aja. Kayak angka 1. Tidur-tidur sendiri gua. Iya. Tidur sendiri. Tidur sendiri. Bangun. Kalau bangun berdua. Iya. Berdua sama siapa? Berduanya. Iya. Ini Apa itu? Tantolanang. Urang kok pengen merempeng sih kawinan bab poe Selasa legit kalau begini jadi betah gua. Tukang gendang kalau nasi goreng campur doyan dong. Doyan dia mah. Tapi bukan campur ayam. Iya, campur apa itu? Campur kambing kalau itu. Bukan. Nasi goreng kambing. Bukan. Sapi, sapi. Bukan. Habis apa? Dicampur lumpur. Dia mah doyan campur lumpur juga. Sekarang mah dong nggak main di pala mobil. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Artinya tuh. Duda keren kantongnya. Ya. Tukang kendang mah duren sawit. Artinya lagi tuh. Duda keren banyak duit. Penggendang. Tukang kendang di laut. Iya. Sepeda listrik gua mah diutang. Kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit bawa bini, pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Duda keren matanya sipit, Bang Joni pimpinan Lenong Anita Naga Sakti. Panjang amat tuh. Beda sama tukang suling mah. Kan kok gua buat lu. Ya orang lu temennya. Kenapa lu? Tukang suling. Iya. Duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Duda keren palanya botak. Lu ngatain gua. Kagak boleh emang. Bayaran lu sama pimpinan udah di kantong gua deh. Emang udah lu pegang? Dari sore. Ntar kasihin dia. Digunting lagi aja dah bayaran gua. Emang sekongkol ya sama tukang keromong lu. Belum sih gua kempesin motornya. Punya kawan dua. Satu si Arjun, kedua si Ceplek. Kawan gua dari merah-merah, kalau laksana kabel nggak pernah konslet loh. Iya. Jangan lagi pertengkaran, salah paham sedikit pun nggak ada. Itu namanya kawan saya sekata. Baik ini ya. Belum kompromi kepada saya punya kawan. Pat-pat gulipat, benang kusut jadi ketupat. Oh. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Baik ini hari. Tunggu kawan kapan sampai. Udah nyampe. Di tempatnya Bang Gaper. Iya, langsung enggak, langsung balik dia. Ini. Iya. Langsung balik. Oh, ada nggak orangnya? Kayaknya pintu depannya nutup itu. Coba. Terus Mau bagaimana? lu ketok. Pintunya keluar, lu hantem. Kita jajah. Kita jajah coba, kita bukan mualaf, bukan mualim. Hah? Datang ke rumah teman halus kuluk salam. Ke jawar tukang jalan nggak pernah naik sepeda. Naiknya? Iya, jalan mulu tukang jalan. Pukul. Pukul. Sana dulu. Gua tunggu. Tunggu. Jangan kemana-mana. Sini kan si Tino kan. Iya. Kali mau pergi lagi. Bang. Oh, Ayo, Bang. kemana lu? Di depan. Gak mau ke tempat? Tempo dah. Maju lu. Maju. Bang Budi, Budi. Lu gerak gua. Iya ya. Iya. Budi bule kan. Gampang. Gampang apa? Iya, dari musik. Kedai, kedai. Ngomong mau gede. Nih gua jagoan dari lu buaya sampai Cengkareng nih si Dadang. Dalam jampang kamu ya. Oh, jadwal. Entut. Lu. Entut lu. Coba lu. Bang dicabutin golok. Lari lu. Mau gua apain? Sundul. Sundul, sundul. Emang gua Sintayong. Sintayong, Sintayong. Patrick sekarang mah 6-0 lagi. Patrick Clipper. Ini renggat alanya. Gua menunggu. Lu lihat deh. Ayo. Atau giliran ngusurin pala gua jangan dekat ini atau hidung gua ke belakang. Lihat deh. Hah? Boxan. Oh, yang arah. Sundul. Istighfar, istighfar. Gua temen lu, istighfar. Sundul nih kono. Istighfar. Istighfar. Istighfar, istighfar. Alajom, alajom. Ala cuma kayawan, Pak. Tuh deketan situ masjid tuh. Ngapain kalau cuma Lah lu sama temen Bang Gaper nyebut golok, lu nyebut golok kamu gua malah ayam. Aku. Udah. Sepinter-pinternya anak buah, sebodoh-bodohnya pimpinan. Kita kuluk salam. Bang. Saya, Bang. Ceplek. Iya, Gua kirain siapa lu? saya baru gaceng. Baru apa? Baru apa lu? Emang aku salah ngomong? Lu kalau ngomong yang bener. Iya, aku salah ngomong. Jangan ngomong gaceng. Ngomong, Tadi lu ngomong lu gimana? gaceng. Lah, itu kan lu yang ngomong. Eh, iya. Atau emang lu kenapa kagak bangun-bangun? Gua ketokak. Emang yang nggak bangun siapa? Oh, lu Acip. Salah ngomong, Bang. Cendal lu. Sebenarnya mah gacang, eh gacang. Datang udah lama. Oh. Terus Iya. Saya sama siapa lu? Arjun. Mana si Arjun? Salim. Eh, Bang. John, Ya. gua dapat kabar lu udah gak mau lagi jalan sama gua. Ada siapa? Ono si Ceple bilang, Ya, orang geblok dijagain. iya emang lu play geblok. Kata siapa geblok, Bang? Hah? Kata siapa sih geblok? Itu Emangnya iya? Dagang uduk secomot 30.000. Berasa mahal. Ke atas. Itu jengkol sekilo 65.000. Diuduk 4.500. Eh, tumben nih. Ada apa lu datang ke tempat gua? Ini begini, Bang. Coba lu mentangin. Saya bentangin di depan abang. Ya, Saya datang berdua sama Arjun. gua tahu. Boleh dikatakan kita selagi kehidupan kita belum nyalo, belum bisnis, kita kan preman dulu. Ah. Dikenal abang sama bos. Jadilah kita pembisnis. Iya. Terus? Itu makanya saya mau tanya nih, Ah, apakah kira-kira abang udah ada lagi? Udah dapet bos abang untuk beli lahan yang di mana coba? Bos abang coba. Kalau saya cuma nganter, timbang narik ukuran, mana si Arjun? Timbang narik ukuran sama si Arjun berdua, itu kan terserah abang. Ah, terus? Ya iya, udah kayak gitu saya. Oh, cuma begitu. Itu. Arjun Itu. Ceplek. Iya. Sekarang lu berdua mau ikut gua apa kagak? Ikut, Bang. Ikut saya. Ikut. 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 Iya. Nah, kalau lu ikut, kebetulan lu tahu sendiri kan? Iya. Kita pada waktu bisnis. Oh ya. Kawan. Hah? Eh, oh, lu panggil. Kebagian saya, Bang. Alhamdulillahirabbil artamin. Lo setarmin naik ngopi. Tadi lagi keluyuran. Ya. Makasih tuh buat bos. Kasih. Itu perasaan bungkusan lu pada rapet. Lu rapet bungkusan lu. Walaupun gua mau melong. Jaget, nggak apa-apa kantongin terus. Ada. Ini begini, Bang. Ya coba. Abang kan tahu berapa lama kita bisnis di Rengas Dengklok. Hah? Ini saya mau nanya, Bang. Iya. Apakah kira waktu itu kan cuma DP doang? Nah, sekarang gua mau tanya, lu mau pada ikut lagi gua enggak? Justru saya mau ikut, Bang. Ikut sama gua. Lah iya. Ah. Lu dengerin gua ngomong. Ah. Lu tahu kan? Iya. Lu bilang tadi sebelumnya orang kita bisnis, dulu kita hidup Preman. preman. Betul. Kita berbisnis bukannya bertiga, berempat sama si Ali Jaya. Nah, itu dia, Bang. Lu masih kenal, John? Ya kenal. Si Ali Jaya. Iya. Nah, kita ribuan meter itu uang kemana hasilnya? Itu, Bang. Hah? Udah pasti dimakan sama si Ali Jaya. Bukan begitu? Bener, Bang. Udah pasti dimakan sama Ali Jaya. Sama Ali Jaya. Tahu sendiri berapa bau kebon di Rengas Dengklok yang kita ukur. Sampai kejeblos-jeblos saya pakai sepatu mentereng sampai penuh lumpur, Bang. Kenapa gua tahu dimakan sama Ali Jaya? Oh. Sebab gua dapat kabar dan berita. Kalau hidup kita nggak sabar bakal menderita. Itu dia, Bang. Gua punya ide. Maksud abang? Punya ide. Bagaimana caranya uang yang ratusan juta keluar kepada kita? Iya. Lu tahu kan? Adek gua si Heri, si Lola, Lah, tahu ada abang emang cantik, Bang. Cantik, mukanya daun sirih, Mukanya daun sirih, bibirnya belah cerme, belajar bre. Jalannya sempar embun. Jalannya sempar embun. Itu adek gua si Lola. Si Lola paling cakep ada abang. Gua bujuk sama gua. Iya. Nong Lola, sekarang lu berumah tangga sama si Ali Jaya. Si Lola nolak, terpaksa gua bujuk rayu, dia mau berumah tangga sama si Ali Jaya. Oh, jadi yang adek abang si Lola udah berumah tangga dengan Ali Jaya. Nah, itu atas bujukan gua. Taktik abang pinter. Woi Jawara, 1000 punya akal. Iya benar. Percaya sama gua. Iya. Sebab yang namanya kita tukang jalan, berjalan kemana harus punya petang-petang. Benar. Apalagi ini urusan keluarga. Gua sakit hati sama si Ali Jaya. Dengan politik adek gua biar kawin sama si Ali Jaya. Benar, Bang, benar. Bukan begitu? Bener, bener. Nah, ini hari lu jangan lama. Kita datengin, kita berangkat ke jembatan 5. Gua dapat kabar dia buka toko emas jembatan 5. Jadi Ali Jaya sekarang buka toko Buka toko emas di jembatan 5. Jembatan 5. Waduh, kalau gitu kita satronin aja, Bang. Hati-hati. Ya, Abang mah ipar sekarang. Dia punya keamanan ya, satu. Oh, punya keamanan. Punya keamanan satu. Tapi kalau masalah keamanan lu orang yang ngadepin. Tapi kalau si Ali Jaya urusan keluarga gua yang Udah ngadepin. saya ngadepin. Kalau masalah keamanannya. Iya. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang, gua takut selempangnya Ali Jaya keluar kota. Ini kesempatan kita. Ayo berangkat. Ayo kita berangkat. Ah, berikut kawan, saya berangkat ke jembatan 5. Kat, jabarkan, saya berangkat. Dur Vecong bawa peluru 12 kantong. Lu maju gua potong. Bangkainya rakyat yang gotong. Liatin gua loh. Nih, dia nih tukang kerobong lu. Gua telan dari kaki. Nyungsang lu. Daguan. Daguan. Wah. Ih. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, siapa itu? Gua tendangin nih rumah renjana. Waduh. Waduh. Dia kira gua bebek memeri kali meren. Lu nggak tahu hidup gua sekarang keadaan mandarita. Waduh. Mandarita kayak orang Sulawesi aja. Bini mampus. Ya. Bini mati. Mati. Mertua modal. Mertua juga mati. Mati. Siapa yang mertuanya siapa ya? Nenek pecek. Ya. Dia kan tukang opak bukan? Tukang opak juga kaya. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau di tengah-tengah. Amreng-amrengan. Mati itu nenek pecek. Mati. Sakit apa itu? Gara-gara ngegoreng tempe. Ih, ngegoreng tempe aja pakai mati. Waktu ngegoreng sanksinya pendek. Nah. Orang udah tua nggak pernah pakai baju, pakai kutang doang yang talinya gede. Iya, nenek-nenek begitu biasa. Begitu ngegoreng nungging dia kancing kutangnya yang atas putus. Buset, tetenya kecebur di penggorengan. Mateng lah. Atuh melepuh kayak jantung. Mati. Mati orang tetenya 2 meter. Itu bini mati. Yang siapa bini namanya? Bini gua? Iya. Bini gua si Sina. Ay. Orang mana itu? Cakep. Iya. Orang babakan gerubuk. Siap. Cakep orangnya kan kakinya pedok. Ya. Kakinya pedok bini diceritain. Lah itu matinya kenapa? Matinya gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT kenapa? Antri dia di kecamatan kesini besi, kesini besi. Iya. Padorong-dorong. Iya. Emang bini gua mah tetenya gede. Buset. Gua gancet besi meletus. Mati. Mati sekarang. Aduh, siapa? Boksina. Iya, udah kakinya pedok mah gua inget. Iya. Tapi ada lagi yang pakai ingetan siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Ya ada bibir gua pelebar. Ngomong-ngomong punya anak. Punya satu. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Baru seneng itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu ke kayu besar aja keder. Iya. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan pulang ke Indonesia. Ambil S3. Enggak, dagang es. Cendol kali. Cakep anak gua. Kemarin ada yang ngancong jaro bekas. Ya bekas yang udah nggak aktif di desa gitu. Enggak, jaro. Iya, yang udah nggak kerja lagi. Jaro bekas yang udah pada patah. Jaro kudu hibun kali. Ah? Joget. Nggak bisa joget, kakinya kena asam urat. Iya. Siapa namanya si Sinang? Iya, cakep ini gua. Iya. Anak gua udah sekolahin, udah apa itu anak kan masih batu aja itu anak. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Waktu lahir hari Rebo. Oh, hari Rebo ya. Kubur susar hari Jumat. Hari Jumat. Jadi gua namain si Sarboa. Tuh, waduh. Mana mari? Waduh. Iya. Tuh. Nggak mau gua mau begitu. Terus aja. No, Sarboa. Mari. Waduh, benar. Ngapain di dalam lo? Enggak. Hah? Mau masak, Mbak. Masak? Emang masih ada berasnya? Hah? Tuh, Pak. Ambil dong, ambil. Ambil. Gua suruh joget kakinya semurat. Udah, Neng. Dia mau ngasih ambil enggak, mau joget bak kakinya semurat. Udah kagak kuat, Pak ya? Iya. Ambil tuh, Neng. Lu ngapain lo? Neng mau masak. Iya. Masaknya ada berasnya? Habis, Pak. Ngutang di warung. Kagak dikasih, Bang. Lu bilangin bapak, nggak dikasih ntar warungnya gue dupakin. Jagoan masa iya nggak dikasih ngutang. Bener. Diam-diam ya, Nong. Iya, Pak. Lu ini selama emang nggak ada, pikiran lu kemana? Pikiran Nong, Pak. Takut bapak kawin lagi. Kagak, bapak sayang sama lu. Kalau lu belum punya kalawarga, bapak masih sayang di rumah, ya Nong. Nah, apa Nong? Paranin. Bapak. Joget, udah cerita juga. Ya, 50.000 makanya Nong. Si Sanan apa si Sanen itu? Iya. Nah, terima kasih yang ngasih biar rezekinya banyak, kali-kali aja besok dia dapat dia. Diambil tapi nggak pakai joget. Iya. Udah biarin aja. Biarin. Kalau joget kakinya semurat. Nah. Waduh, ambil aja dong. Ambil dong, ambil ya gitu. Makasih. Berdua. Kan dikasih, Pak. Lu jangan megang duit, takut hilang. Dadah. Bapak warnanya beda. Ah, beda juga lu mah banyak. Gua salah lambar. Enggak, Pak. Masih kurang tuh selembar lagi. Oh iya, Nong. Iya, Pak. Lu jangan turutin kata orang lain. Bapak kerja, bapak jadi keamanan di bagian daerah Jembatan 5. Bapak kerja? Iya. Tapi, Pak, tadi Nong di sekolahan disuruh pulang lagi, Pak. Disuruh pulang? Kenapa berantem lo? Katanya Nong belum bayaran, Bapak. Bayaran? Anak jagoan mah nggak bayaran. Lo, konon baru buru-buruin sekolahannya. Anak lurah bayaran. Bayaran? Anak lurah bayaran. Oh. Kalau nggak bayar guru makan apa? Udah berapa bulan utang, Nong? Ada 3 bulan, Pak. 3 bulan? Bilangin sama guru ntar bulan 3 dibayar. Oh, bulan 3, Neng. Bulan 3, Pak. Nah, paranin. Tuh. Benar, waduh, benar. Gara-gara bayaran ini. Waduh. Bayaran sekolah nggak ada tuh, dibayarin. Bapak asam urat jalannya kenceng itu. Bapak. Dari Bang Ajai sama Pak Haji Subur yang dari Persaki. Aduh, benar. Bapak udah 2 lembar itu. Diem dia hilang. Bagaimana gua? Nah, warnanya masih begini aja. Kalau nggak begitu mau besok kan tinggal sebulan lagi motor gua ditarik. Mbak, Bulan 3 tuh tenang nih. Bulan 3 no. Dibayar sama bapak. Dibayar, Pak. Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret bulan 3 mah. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Ini bok udah juga nggak ada. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Nong, Iya, Mbak. lu belajar. Mbak, Hmm? kan Bapak jangan kawin dulu sebelum Nong kawin, Mbak. Iya. Tapi, Mbak, Nong punya pacar, Mbak. Pacar lu siapa? Ada, Mbak. Oh, yang kemarin bawa sepeda. Masa ngelancongin anak jagoan bawa sepeda, gue injak-injak sepedanya. Siapa itu beranian? Nggak tahu, matanya rada cier sih. Ya dah. Bagaimana, Bapak? Boleh nggak? Nggak boleh. Emang kenapa, Pak? Sebelum Bapak yang ngasih tahu, sebab kalau cari suami itu yang punya latar belakang yang luas. Tuh, neng latar belakangnya. Tuh, Bapak mau itu. Sarjana, insinyur. Iya. Begitu, Pak. Bukan. Habis? Jadi latar belakangnya luas. Ay. Jadi kalau membangun kontrakan enak. Lataran itu mah. Udah, Iya, Pak. lu coba cita-cita lu. Gue mau tanya. Cita-cita Nong, Pak. Iya. Cita-cita Nong mah pengen jadi biduan, Pak. Nah, bener nih cocok. Apa? Biduan. Anak gua rada idiot tuh. Sebab waktu emaknya bunting 9 bulan gua ditangkep. Kalau ada di rumah gua tuain nggak idiot ini. Ya ada 6 bulan ya 6 bulan. Ya ada. Kan Nong bisa nyanyi, Pak. Mau jadi biduan? Bener disawer duitnya banyak itu. Cuy, Lah emang kenapa? najis gua nggak demen punya anak jadi biduan. Lah emang kenapa? Apaan biduan mah? Tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki dulu mau mampus diambil. Tetangga gua no, gila biduan bebeknya 600 habis. Kenapa itu? Asal menyawer jual 20. Asal menyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem pagar apa pada jeblak. Tangan, Jangan, Pak. jangan jadi biduan mendingan jadi dongdot. Nah, cocok nih. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Pak. Lain kalau biduan mah yang soek mulut atas. Ini, Pak. Ditunjuk lagi. Iya. Kalau dongdot, Pak. Kalau dongdot, apalagi lu ketemu sama orang Arab. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali ini. Iya. Jangan jadi biduan. Ih, Baba mah. Nong, Iya? usaha sebelum baba keluar kemana-mana, ntar lu punya cadangan. Jadi biduan mah nggak boleh. Nggak boleh. Nong dagang aja dah. Nah, bener nih dagang mah bantu orang tua. Dagang apa nong? Dagang yang enteng-enteng aja lah. Oh dagang balon. Balon enteng gede gak? Ini. Melayang. Enteng, tapi dapat untungnya banyak, Bang. Bener-bener nih. Oh dagang apa itu? Kacang basah. Emang kacang ada berapa rupa? Ada 3 rupa. Kacang kering, kacang basah, kacang demek tuh yang mahal, kacang demek tuh. Lu kacang yang mana yang lu dagangin? Yang basah, Bang. Kacang basah. Ya, Lu jangan jual sama orang, mendingan baba yang bayarin. Emang baba masih doyan. Gua geragot tuh kacang. Ya dah. Udah, ya, Pak. belajarin ilmu baba. Ilmu yang kuda-kuda, Pak. Enggak kebo-kebo. Belah mari. Ya, Pak. Bang Kilap, kata saya mah mendingan kerja. Mendingan kerja. Kerja apa? Dia kalau mau kerja ntar saya kerjain. Oh, Maunya. gua bikin 16 jahitan lo. Ini mau diajarin apa? Gua ajarin pukul. Lah perempuan diajarin pukul. Siapa tahu dia main malam minggu ke Tanjung Pasir, digodain anak pang. Anak apa? Pang yang anting-antingnya kayak pelek sepeda. Ada emang? Ada yang motornya banyak, ada 200 kan. Segala botol Aqua atap disangkut-sangkut. Gua diliwat diterajang sama dia prepet. Waduh, dia gua sampai kesewan. Kesewan. Iya yang kaget. Sawan bukan sewan. Belajar ya dong. Iya, Pak. Lu liatin. Melotot. Iya. Melotot. Perhatiin nih, liatin. Anak sama duit pencelimet jasanya. Belajar. Iya, Pak. Melotot. Tuh, liatin nih, liatin nih. Jurus yang Bapak ajarin dong. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak. Duduk. Ih. Gurih tuh. Lain duduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Gua kasihan ya. Nah, itu modalnya udah ada tuh. Lo kenapa jurus di bawah ngentin lo? Kan Bapak yang ngajarin. Dasar emahnya dong, Dot. Jurus jangan dibawa ngentin. Enggak boleh, Pak. Enggak boleh, itu membangunkan bulu roma. Asik. Jangan dibawa. Coba Bapak lihat sekali lagi. Lagi, Pak. Lihat. Diam. Jangan ketawa, cengas cengenges. Anak kalau diajarin sama orang tua suka ketawa kecengenges cengenges. Lempengin tangan. Tangan pada keriting begini anak. Emah lu sih lagi kecil bedong anak pakai keraras. Bedong anak pakai bujur jadi tangan lempeng, perut nggak jembluk. Perempuan kalau perutnya jembluk pakai apa aja nggak pantes. Siapa itu? Nggak tahu. Diam. Baba boleh megang tangan lu. Ya, ke situ. Baba boleh megang tangan lu. Atau baba jadi panjang di mana senangnya, Nong? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati baba bisa melotot, mau? Bisa jali. Boleh kali, Ayo. Boleh kali. Masa iya jagoan nangis? Boleh kali ya, Nong? Sedikit. Ya ilah. Satu, dua, iya. Waduh, Ketek lu bau stroberi. Asik tuh. Stroberi memakanan. Tarik. Coba nyekere. Tangan bagus. Cuman kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang berbahaya, Nong. Boleh bapak lebarin? Lebarin, Pak. Satu, dua, tiga. Ih, kenapa itu? Yadah bau kampret kebakar. Ilo ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya itu. Oh, gelap dia. Iya, padahal bukan sarang kampret. Apa itu? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Asik. Begitu ditembak dia ngumpet ke situ. Nggak ketemu dah. Betah. Tarik. Sarboa, Iya, Pak. Nama lu cakep juga. Atuh Baba yang bikin. Yang penting nama nggak masalah. Yang penting bawa kejujuran. Iya, Pak. No, Ya. Baba mau kerja karena Baba jadi keamanan. Baba mau berangkat. Telat satu hari Baba dikurangin gaji Baba. Iya, Pak. Baba berangkat dulu ya, No. Mbak, ntar kalau Bapak gajian Nong dibeliin apa? Lu gue beliin motor. Motor apa, Pak? Yang pantatnya gede. Apa itu? Motor memek. Bukan. Yang pantatnya gede. Apa? Memek. M. Ya, yang kayak orang baca koran. Ya. Iya, Pak. Pak. Nong bagi duit, Pak. Tadi udah dibagi loh sama ibu-ibu. Anaknya boros kayak Warnanya. Anak kayak makolotnya nih boros. Tuh, orang tua mah sayang, Neng. Waduh. Gua kalau nggak anak nggak sayang gua. Bapak. 50. Ini duit apaan, Pak? Iya, 50. Ini kena apaan, Pak? Itu kena apa kali mau ngomong? Baju Bapak luntur kali. Udah jajannya 2000 aja ya, Nong. Jajan apa itu 2000? Itu roti anget 2000-an. Roti anget. 2000-an mana gua baru naruh pala doang. Bapak, ada tukang roti, Pak. Aku gua menyuruh ke sonoan dikit. Ya, masuk. Iya, Pak. Salim dulu. Jodohnya di telapakan kaki anak gua. Sekali yang lama yang lancung gua sepeda anak sial. Gua kunci takut anak gua ngayap kemana-mana. Kunci, kunci. Keceper. Berangkat ke jembatan Lim. Ada. Es lu no, tolol. Hey, Ini udah kasih rokok. Hey, Dudin. Hey, hey. Enggak. Ya ilah, kayak maling motor gua di gerbang. Banyak geblang, banyak deh. Hai, kenapa nongol di situ? Sial. Hey, Hai, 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 hai. Hai terus. Kayak deh, nggak ada yang semenggagin gua keluar aja. Nggak ada yang rukun. Ayo terus. Motor. Main motor baik. Tuh dari tadi begitu sial. Enak itu. Mantap. Biar dikasih jadwal. Facebook kali. Mana? Kamu lihat? Iya. Si Iqbal kamu mana? Motor. Mati gua. Buset sampai kayak orang bengek sih gua. Ih, sial. Siapa ini tukang keset ini? Ini tukang keset. Jangan suka diadu-adu. Emang kenapa, Dok? Dia sebenarnya bukan orang sini, Orang mana? Orang India. Orang India. Sedang menyelami musik Betawi. Wah, nggak percaya gua mas orang India bisa megang keset. Orang India mah matanya belum-belum tuh. Oh, Lihat, lihat matanya setiap belum. orang India matanya belok-belok. Iya orang India mah. Dah, nggak percaya gua mah. Kemarin tetangga gua anaknya dua biji matanya belok semua. Orang India. Kirain gua sangka orang India. Nggak taunya anak cacingan. Namanya juga lain dia mah. Oh lain. Iya, namanya. Siapa namanya? Pijay. Pijay apa? Pijay Pratap Singh. Pijay apa dok? Pratap Singh. Oh Pijay Perap. J. Ribet amat namanya. Pijay. Pijay Tara. Tara. Tarangising. Ini merokok sekalian. Masa tuh orang India kayak begini? Enggak aja. Pijay. Pijay dari mana lah? Apalagi nih tukang ngomong nih. Bangsa tukang jablay. Ini lagi nih tukang kenang nih. Bangsat. Anjing. Setan. Setan. Kurang ajar. Kurang ajar. Monyet. Botak lu. Lu marahnya kemana? Itu marah ke dia giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Itu bukan. Bukan sih mah. Tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Ini peranakan monyet. Gua malu sama orang sini, sama orang kayu besar. Udah kenal semua sama gua. Tuh lah, apalagi dong temen CS gua, Bang Idrus. Di mana aja minta sir, minta di Sherlock. Gua mah nyelok, dia mah udah duluan. Geblak dia apa gua? Gua mah yang nyelok belum nyampe, yang di Sherlock duluan. Mari gua Besok begitu lagi gua endet lu. Gua serok. Hah? Mari gua serok. Yang emang kayak gimana tuh yang di Sherlock? Itu. Yang di HP yang dipencet-pencet. Itu namanya Sherlock. Lu mah nggak gaul kayak gua hitam begini anak gaul men. Asik. Gua pengen ngacai sih tolong. Siap. Oh tuh dikasih rokok. Rokok. Mantap. Dulu. Nyala-nyala. Ya, sampai pagi. Rokok apa ini? Belum. Rokok malah kata bangka. Bon, mutan. Jadinya ketelan dong. Mati aja gua. Ah, apaan? Gua joget. Waduh, ribet amat ini. Ini gua lagi ngerokok. Storet. Ini rokok zaman sekarang no, yang keluaran baru, yang depannya on, belakangnya all. Jadinya Bol. Ntar dulu, Pak. Bukan. Oh, kelamaan ya. Iya. Nggak dapat saweran los, gua pengen gua patah ini mah. Yang nongol gocapan tahu berapa duit ini? Ya alhamdulillah wa syukurillah. Gope. 1.000. 1.500. 2.500. 2.000. 2.000 kayak jadi tukang parkir. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatilah. Kalau ada dikantongi lagi lah. Ada lagi tuh. Jangan ngasih rokok bola. Weh, goceng siap. Senjata makan tuan. Senjata makan tuan, tuan dimakan senjata. Tuh dari Bapak Haji dok. Iya dok, kita ucap tuh empok gua ribet amat. Mau kemana tuh anak? Oh, ribet yang begitu tuh lah. Udah kayak jablay kurang oli gua. Tuh do ya. Kita ucapin banyak terima kasih dari Bunda Marsini, dari bosku juga yang dari Kayu Besar, Bang Idris tadi barusan tuh sama anaknya ya doh. Kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Kalau ada tambahilah kantongin terus. Melotot banyak yang bakal gua bagi. Gua sampai ngap-ngapan sih. Gua malu sebenarnya sama dok. Apalagi? Ini mah rukonya beda sama yang lain. Ruko apa ini? Ruko terbaru dok. Iji-iji agak-agak jiga. Siga naon? Jiga. Siga naon? Oh, siga apa ini ya? Iji-iji agak-agak. Siga. Siga apa dok? Nih dok, dapat bingkisan juga. Nih dok, gua nitip di situ dok. Nih, nitip nih. Pegang dok ya. Ntar bagi dua sama kita ya. Dia mah jangan kasih nih. Ya. Apaan ini? Apa? Cilok apa? Nggak tahu lah. Ini enggak. Nggak apa dok? Coba ngerasain dulu satu ya. Ngomong aja minta. Ya dan ntar dah. Oh iya, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Begitu juga sama Bapak Haji kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Tuh do, kita nyampe ke sini juga do ya. Halo sombong. Tuh, dari abang kita. Ini mah rokoknya mereknya lain. Ege oboy oboy geboy. Sekarang lu sombong lu. Kenapa dok? Gua tahu lu di sini ada saudara lu. Saudara gua? Iya. Mana dok? Itu Yang mana? Atuh bagaimana nggak saudara gua? Atuh dia bapaknya lain, mahnya lain. Itu bagaimana lu? Iya saudara gua, bapaknya lain, mahnya lain. Segeblak. Ini lagi si putih belak balik mulu. ya. Kata dia mah gua ikan. Gila, ntar nong di belakang. Bus, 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 bus. Jangan deketin dia. Jangan deketin gua. Dia mau monyet. Kalau gua malu sama orang sini, apalagi no bapak hajat dong. Bapak hajat siapa namanya dong? Iya. Ya. Bapak di bapak iya. Yang hajat. Yang hajat siapa namanya? Iya. Ya. Ya Bang Hasan, tukang gerek. Tuh. Pak. Siapa? Bapak Hasan. Iya. Iya benar. Iya tuh. Oh, Bang Niko. Tadi mah di sono Bang Niko, sekarang udah di sini. Apa itu dia? Berhenti. Mau nggak dok? Dari siapa itu? Dari Bang Diko. Mana? Ini. Apaan? Ini Royal Teh. Ini dia nih. Makan kalau nggak berbusa mati lu. Bang Diko, atau orang mentah di rumah gua dikasih beginian. Deh, atau kalau di sini mah ngisi Dia namanya siapa? Bang Diko. Diko. Iya. Dia mah baik budinya. Baik budinya. Iya. Bang Diko baik budinya. Bapaknya. Itu mah bapaknya tolong. Bang Budi bapaknya, Bang Diko anaknya. Jadi disatuin Bang Diko baik budi hati. Iya. Tapi sayang no, masa gua dikasih royalti? Iya. Tim biduan suruh nyuci besok ya. Gak mau gua gebugin. Itu minuman kesehatan. Minuman kesehatan dari Bang Diko. Sebelum gue yang ngajarin, coba lu makan duluan dah. Sini, sini. Ah, Sini. lu masih ini terus. Tuh yang begini lu doyan. Gue paling doyan. Paling doyan ntar bini lu yang make. Ah, biarin lah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Kantongi terus. Enggak, gua mah royalti ya rotate. Ada rinso ya rinso, gua pulang lah. Ada minyak tanah gua bawa. Apa nih, apa dikasih ini? Ih, atuh yang penting gua mah Weh, yang membleh, bleh sono, no. Dia tukang kare PA lagi. Makasih ya do ya. Kita ucapin juga makasih buat Bapak Hajat, ya do ya. Bapak Hasan, Bapak Hasan apa do namanya do? Metik. Iya. Iya, Bapak Hasan iya. Iya, lu mau badok melulu. Ntar, nih royal teh bagi dua ya. Lu sebungkus. Ini gua sebungkus ya. Kita ucapin banyak terima kasih buat Bapak Hajat. Mudah-mudahan Bapak Hajat rezekinya bertambah. Amin. Disehatkan badannya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Alhamdulillah. Wasyukurillah, wa nikmatillah. Makanan mah habis. Tuh. Dia kan minjem. Mana tadi yang hijau? Wah, ya, masih iya nyawer 10.000 kembalian 3.000. Ih, katanya mau buat tukang parkir kali. Waduh, si Hendrik si kebina-bina, gilok mah, gilok nyawer minta kembalian. Saya pengen ngiler sih gue tau. Makasih Bang Hendrik, ntar kembaliannya di sana lah di Kembangan. Ya, gua kumpulin aja, gua mah apa gua jajal-jajalin. Tuh ya do ya, sebetulnya mah do, gua lagi bingung do. Bingung kenapa? Bingungnya gua emang gua kan jadi pembantu nih dok. Ih, Ya, gua lagi kerja dok. emang lu siapa sih? Emang lu belum kenal sama gua? Lu datang-datang dari dalam keluar joget-joget nggak kenalin nama ya mana kenal gua? Jadi lu belum kenal? Belum. Nama gua? Iya. Orang sini udah pada kenal semua, apalagi Bapak Hajat. Ya orang sini. Nama gua nih, Siapa? Bule. Apa ingin bule? Iya. Otak lu leret. Lu geseng begitu baru disebut bule. Ih, bule geseng juga gua mah kalau malam. Coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Gak bakalan. Iya. Yang rewel deh, gua cakar mati lu. Tuh, kebanyakan apa? Iya, monyet tolol. Ini malu banyak saudara gua anu ada Bapak RT sana. Ini yang benar. Emang nama lu siapa sih Nyet? Nih, Ini bagaimana lu nanyanya lu? Nama gua. Iya. Iya, nama gua Kan Bule. gua nanya nih. Iya. Nama lu siapa sih Nyet? Terus gua ngomongnya apa ini? Ini begini, Ru. Jadi nyetru. Geblak. Nama gua Bule, orang sini udah pada kenal semua no. Orang tua kita Bapak RT Nasarudin juga ada, Dok. Simpatisan ya. Orang tua kita, Dok. Ya. Nih, gua kan lagi kerja nih. Gua lagi kerja sama orang kaya. Lu lagi kerja? Gua lagi kerja, Dok. Tuh, Dok. Simpo ya. Ini siapa, Le? Alhamdulillah wa syukurillah lo nggak bisa naik Uber gua. Orang yang naik motor gua yang nguber-nguber. Iya do ya, gua lagi kerja sama orang kaya. Orang kaya? Iya. Juragan gua orang kaya, Dok. Oh. Bapak Ali Jaya. Siapa? Bapak Ali Jaya. Pak Ali Jaya? Iya, Dok. Lu bilang dong dari tadi sama gua. Kenal, Dok. Enggak. Botak. Nggak kenal sih ngotot. Emang nggak kenal. Gua lagi kerja sama Bapak Ali Jaya. Pak Ali. Pak Ali nih. Nih dulu mah, Dok. Pak Ali Jaya nih. Pak Ali. Iya, Pak Ali nih. Sama dong orang miskin. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Semenjak kehidupannya meningkat, Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih sama yang tua. Pak Ali Jaya. Ya Pak Ali Jaya. Sekarang kawin lagi, Dok. Pak Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya. Kalau gue pikir-pikir, Pak Ali Jaya tuh. Pak Ali Jaya nih seharusnya jangan begitu, Dok. Pak Ali Jaya. Ya Pak Ali Jaya. Tuh dari itu, Dok. Pak Ali Jaya tuh. Pak Ali botak nih. Pak Ali Jaya botak. Ini yang botak mah pala lu. Sial. Gua kesel, Dok, sebenarnya mah, Dok. Pak Ali Jaya. Ya, gua kalau nggak kasihan nih sama yang tua bininya, Dok. Pak Ali Jaya. Ya Pak Ali Jaya. Gua udah pergi dari sini nih, Dok. Dari rumah Pak Ali Jaya. Ya mau ke rumah Pak Ali Jaya nih. Maka dari itu, Dok. Pak Ali Jaya itu ya. Pak Ali Jaya, Dok. Iya. Kalau gua pikir-pikir, Dok. Pak Ali Jaya. Ini Pak Ali botak nih. Bukan Pak Ali yang punya yang itu. Bilangin. Ini mau Pak Ali bewok, ini mau Pak Ali Jaya botak. Ini loh Pak Ali Jaya botak. Untung aja, Dok. Iya. Walaupun kehidupan gue begini, gue seneng selalu, Dok. Kenapa? Gue menikmati, mensyukuri apa yang ada, Dok. Bener. Gue kerja di sini banyak kerjaan. Iya, Untung aja gue punya teman curhat. Waduh. Orang India turunan Bombay. Dia kesini nggak naik pesawat. Naiknya apa? Naiknya, Iya. pengki gue tarik berangkat ke sini. Rewel. Ntar gue panggil dah lah. Lu punya temen ya? Punya, Dok. Ntar gue panggil. Panggil dah. Ya. Nel, Menel. Hei. Acele. Busung ya. Sotoy busung aja. Dari siapa nih? Oh, Ibu Aminah. Iya. Ya agak kerasan dikit emang rada budak dia mah. Ajari itu tapi tinggali kia apa gajeng semi hari ajari Bapak Hasan, Bapak Haji. Ini masuknya mau kecoa. Ah, cepet oke. Ajarim itu tapi tinggali Siapa lagi? Selagi ada. Jurusan ki jalan jalan ki dulu itu ajin mere. Jurusan ki jalan ki dulu itu ajin mere. Siapa lagi selagi ada? Ada, udah. Apanya lu? Ajarim itu tapi tinggali Bapak Hasan, Bapak Hajar. Dulu itu ajib meri. Susah ki jalan jalan ki dulu itu ajib meri. Terdapat bumi ajib meri. Bapak hajatnya mana? Macet kali jalannya. Lanjut, Bu. Udah. Syukria, syukria, ibu-ibu, bapak-bapak yang sudah ngasih. Syukria, syukria. Orang PA mah rada geblek dia. Yang ngasih siapa yang dibilangin si Sukria. Si Sukria nyawer nggak apa enggak? Maaf para pemain, kepada pemilik kendaraan bermotor, mohon parkirnya di jalannya, maksudnya ada kendaraan mau keluar itu. Yang bawa mobil mau masuk atau keluar masuk ya. Yang bawa derutut. Iya. Yang bawa motor. Pemberitahuan yang membawa kendaraan bermotor, parkirnya yang benar. Ada yang keluar, ada yang masuk begitu mobil. Oh, gitu ya. Maklum jalannya sempit. Atuh iya. Oh, ibu-ibu terima kasih atur nuhun yang sudah mengasih saya duit supaya dikasih sehat selalu, dikasih keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Besok biar rezekinya lebih banyak lagi, ngasih saya sama 10.000 lebih banyak. Ngomong apa itu dia? Itu si putih nggak? Yang benar ngomongnya kalau ngucapin sama orang. Ih, gua begini juga calon ustazah gua calon. Ustazah dari mana? Potongan udah kayak buru-buru begitu. Ustazah. Ustazah gua. Kalau gitu. Hai, di sini tuh banyak ibu-ibu yang dari ustazah nggak kayak potongan lu kayak buru-buru. Setiap hari Senin malam hari Senin gua tuh ikut ngumpul gua jadi ceramah. Ngumpul di mana lu mah? Ngumpul di Bang Emo. Apaan itu Bang Emo? Belajar jadi ustazah gua. Orang gila itu mah yayasan, Pi. Potongan kayak begitu. Apa tuh udah tunjuk gua lagi kesel begini? Ih. Ubul-ubul. Bulehe, bulehe. Oh bulehe, bulehe. Oh bulehe, bulehe. Aja marah-marahi. Uji itu dunia he. Liki he, oh liki he. Aja marah-marahi. Woi, Dodos, dia tuh mau makanan melulu. Woi, tiup suaranya tata titit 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 begitu. Titit siapa? Titit dia yang gede mah titit tukang keromong. Atau suling ditanya. Apaan? Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget asal cuma 500-an. Cici cilok ada aci di colok. Cici cireng ada aci digoreng. Cici cilok asik ada aci dicolok. Cici cireng ada aci digoreng. Tahu bulat digoreng Ada tukang tahunya bule. Angat-angat cuma 500-an. Cici cicilok ada bencong dicolok. Hei, Cici cireng ada bencong digoreng. tadi gua salah. Cici cilung ada bencong digulung. Cici cilok ada bencong dicolok. Cilok, awas kecolok, awas kecolok. Bule, awas cilok. Orang mau bilang ada majikan gitu. Aduh kan udah bilangin. Ini mudanya yang majikan ini. Enggak telan lagi diem aja. Kena apa yang kena pinggang gua pangkal begini. Candak amat lu ngontet gue. Candak dari mana? Sedang semeter. Hei, lama-lama lu asam urat lu. Dia bilang apa, Le? Ah, Dia bilang apa? candak amat kata dia. Entit dia. Nanti dia. Tidak boleh. Enggak tuh dia ada gua. Apa? Liatin. Pelatap, pelatap. Pelatat pelotot. Ye, pelatat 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 pelatat. Oh, jadi begini kerjaannya tiap hari. Hah? Bukannya kerja joget-joget nyanyi-nyanyi. No dia mula-mulanya no. Cici cilok ada panci dicolok. Cici cireng ada panci digoreng. Enggak telan. Makan kuaci di dalam beduk ada banci. Ikan lele di atas piring. Kenapa si bule otaknya jadi miring? Sama dengan majikan. Kalah. Udah telan. Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang mungil. Ku kira pensil, ku sentil-sentil ternyata kutil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang nongol. Ku kira botol, tak tahunya itu pistol. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Wih, lepas, tolol, lepas. Bisa-bisa asam urat lu, Le. Latihan nembak, pelurunya 2 biji. Itu makanan nggak kena los lah, bodo amat. Udah terusin lagi. Apanya? Hah? Hawaii? Nggak pada hormat, nggak pada hormatin saya. Hah? Dari tadi berdiri di sini. Hormat! Kurang apanya kita jadi pembantu? Ikut campur gua pencet ikmal lu. Ya ada gara-gara lu gua ngos-ngosan tadi. Siapa yang nyuruh ngentit saya? Hah? Nggak ada Siapa yang nyuruh? Nggak ada yang nyuruh, itu kemauan saya sendiri. Dia yang lagu cilok. Berarti nyari kesempatan ya? Nah, saya bilangin bapak lu. Bule, bule. Waktu pulang, aku tak tahu apa yang mungil. Ku sentil-sentil, ku kira kutil, kata orang pentil. Waktu ku tolol, tahu apa yang nongol. Ku kira botol, gak taunya itu pistol. Tembak, tembak. Ini mah pistol ketemu pistol ini. Tahu pistol gua sama dia, sebenarnya dia punyanya. Bagus ya. Cari juga yang bagus. Papa. Ma? Tadi mama dientit. Kamu diapain sayang? Dientit papa. Dientit? Iya. Atau gua ini di mana untungnya begini? Ipar gua nonton siap. Atau iparnya nonton sih. Mama kamu dientit. Jangan ketawa papa. Ya, Po pentil ini mah cuma perang doang, Po. Jangan macam-macam. Kampung lu nih. Mama. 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 Bangsat kau, Ma. Mama dibilang bangsat. Kurang ajar. Papa. Kenapa? Kapan kau mampus, Pak? Mama. Ini istri saya dibilang bangsat. Mana istrimu, Ma? Ini istri saya. Oh, es krim no. Pokoknya papa harus banyak istighfar. Kamu ikut-ikutan papa. Iya, iya. Emang kamu anakku. Apa mau dia? Harus banyak istighfar. Istighfar nggak ikut, bininya mencret. Yang astagfirullahalazim. Ntar besok malam. Ini mah tukang cilok yang nyampe. Bukan, enteng. Bopler tiga. Waduh, makanan. Lu keras-keras. Pasti dia kedoyanan lu bawa player chicken. Majikan dari rumah. Halo. Tenaga dalam. Balik lagi. Mana lagi le? Makanya di sana dulu. Bilangin lu tahu. Ya. Ada siapa, Mam? Ada pecenteng juragan. Oh, pecenteng datang. Iya. Suruh masak. Masak sini. Iya, emang belum masak Emang apa-apa. kompor belum dibeledugin. Maksud saya suruh masuk. Iya. Malu orang kaya begitu nyesek. Campur racun. Kekelepakan. Ya kita mah tikus kuat ini campur racun. Ah, Pak Centeng? Saya kan. Iya. Saya lagi tunggu-tunggu. Oh, baru gaceng. Enggak, malu mah takut rabies. Itu Ngomong-ngomong Pak Centeng bawa apa itu? Bawa makanan. Oh makanan. Buat anaknya tuan. Buat anak saya. Waduh, baik banget Pak Centeng. Anak kita mana, Pak? Anaknya. Kap. Kemarin dia ke sono tuan bawa sepeda listrik. Anaknya belum mau makan kopan. Kayak bola bengkel. Anak saya jangan kamu ketawakan. Itu makan pempesnya, eh. Kenapa? Kagak pakai celana bagaimana sih? Coba dilihat. Ya. Emang celana si Mila dipakai? Iya. Itu orang nggak pakai celana dalam. Apa pengen yang ngelepot begitu? Begini tuan. Iya. Saya ini kan udah kayak anak sendiri. Oh iya betul. Sama si Dede. Oh, sama si Dede. Saya betul. beli oleh-oleh. Apa itu Pak Centeng? Ini player chicken. Tuh kan. Kebayang si Dede. Pak Centeng, daripada player chicken mah angguran player beco. Lu kenapa lu? Percikan. Wih. Iya. Ini begini Pak Centeng. Iya. Ambil dulu makanan. Iya kan. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Saya tuan. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Iya. Apa sekiranya kurang dari saya? Oh cukup. Cukup. Iya. Tidak kurang gaji satu apapun. Betul. Mari. Nah, dulu nih binatang itu. Lu monyet dia. Begitulah kan. Iya. Selama saya kerja tahunan di pada juragan. Iya betul. Tangan pun barang besar. Jarum patah nggak pernah hilang. Saya percaya kepada Pak Centeng. Lagian siapa yang mau maling jarum patah? Yang tolong siapa? Yang budak dia. Lu kenapa ada majikan lagi rapat nggak ngobel? Borong-borong mobil jojok aja nggak bangun. Anak tolong. Kalau ada apa-apa siapa yang tanggung jawab? Kalau nggak mau ngobel, WA. Pak tadi saya udah nge-WA, tapi nggak nyambung-nyambung 3 kali nge. Iya, ini mah begini Pak Centeng. Saya amatlah senang kedatangan Pak Centeng. Saya. Pak Centeng sudah ngopi? Oh. Iya. Kopi ada ya? Ya kalau kopi tadi udah di rumah kan. Oh itu di yang rumah. Namanya di sini kan saya nyampe di rumah jurang. Iya betul. Saya doyannya kopinya Torabika. Torabika. Ma? Ada kira-kira Pak Centeng kan Ada, baru sampai. udah disiapin. Kalau bisa Pak Centeng kita pengen apa? Torabika. Ada Torabika mah. Ada juga tai luwak. Ya Pak Centeng kita ngopi di sini Pak Centeng. Jadi mau disediakan di sini saja kita ngopinya. Oh terima kasih kan atas kehormatannya kepada saya kan. Iya Pak Centeng. Saya walaupun selaku keamanan sama juragan. Iya betul. Juragan ini prihatin sama saya. Iya betul Pak Centeng. Nyonya. Iya Pak Centeng. Ya saya mau dikasih kopi. Iya Pak Centeng, saya sediain kopi ya Pak Centeng ya. Terima kasih. Iya. Ayo. Rasa hatiku apa no? Ditinggalkan kau jauh. Rasa. Kaca beracun. Kaca beracun istri-istri guna, istri-istri guna. Hatiku merasa rindu dalam Rasa ditinggalkan asmara, barulah aku bercinta. Di hatiku selalu selalu. Mama, Ada mawar 10 disepil sampai subuh ini. Ada mawar 10. Mawar 10 mawar. Mama baru pulang. Woi, ini kalau kena kepala menjelut ini gua. Woi, ini kalau pecah hancur. Nggak ngaku. Iya, kayu besar, kayu besar. Mama baru pulang. Bapak, bapak, bapak. Juragan. Diam, Nek. Ya, nah itu lagi bingung, Le. Pak, orang mah tuh mobil, tuh mobil juragan remote-nya matiin. Kelupaan ini. Tahu kayak saya diinjak. Aku ngalengin aja sih. Bapak kaki hitam diinjak. Kemarin lu cuma ceritanya. Mama pulang kok nggak bilang-bilang. Apa enak bener. Mama mah belanja sama Sri. Itu kan memang tugas mama belanja. Ya tugas mama sih tugas mama, tapi jangan begitu, jangan peluk-pelukan nyanyi-nyanyi. Mama pemburu. Pemburu, bukan pembunuh. Cemburu, cemburu, bukan pemburu. Ini siapa juga ini? Emang ini nih yang ngajarin nih. Seharusnya mama nggak perlu marah-marah. Ini kan cuma hal yang biasa. Si caplang apa-apa juga nih. Woi, ponakan lu nonton. Udah jangan kegatalan, udah. Ya udah bengkok. Ribut, jangan ribut. Apa itu lembek? Itu istri saya, Pak Centeng. Kemarin mah ceritanya nggak begini ya. Ini kan Kamu diapain, Nong? ditinggal kawin kan. Nah itu tadi emang kenapa dia? Yang Saya mana? nggak tahu mulai nggak lagi. Ini mah cilep tinggal kawin. Saya belum siap. Kalau siap, sepet tuh di turunan. Gila kan. Apaan? Saya nggak pernah makan. Ini orang nih empoy yang belanja, lu yang masak. Jangan lu nyanyi-nyanyi, meluk-meluk. Nih, atau ntar itu mah wayahnya ada. Pok, emang kok cemburu? Bukan cemburu, capek nih. Begitu, capek. Salah, korek. Majikan, majikan, bangun, majikan. Majikan mampus. Ya ilah, nyonya. Jangan pada ribut, jangan pada ribut. Aih. Ya benar. Bang Kiki. Jangan lupa mawar, mawar. Kalau ada mawar sama donat, kita sepil nih sampai selesai. Digopar, digopar. Makanya kalau ada laki berdua jangan bermesra-mesraan. Mana kau tahu padanya? Katakan padanya, katakan padanya, katakan. Tidak, dong. Keluar semua belah mana? Amat gua belah mana gua? Aku lu lagi. Ini mah gua sendiri kenyang ini mah. Saya belum dapat. Apa sendiri juga kenyang gua. Pantesan. Ya. Sama aja gua. Udah, majikan jangan pada ribut. Malu sama tetangga. Baik, orang baik. Tetangga. Iya, malu sama tetangga. Iya, udah pada, ya. Aduh. Sudah, Mas, sudah. Yang belum follow jangan lupa di follow. Yang belum absen selalu Bang Denny, Acul, Ayu Bom Bom, apa betul? Ya Ayu Bom Bom, makasih, makasih selalu. Ma, ini harus kita selesaikan, Ma, dengan cara baik, Ma. Atuh jangan cemburu, Po. Kan ini laki saya juga. Ya bukan cemburu, maksudnya biar adil bagi rata gitu. Jangan ada di dia, Mama. Udah mulai istighfar, mulai istighfar. Jangan pada ribut, malu sama tetangga. Mama Lola, Aduh, Papa, saya dientit bertigain di bawah lagi. kamu diintit. Oh, Sama siapa? itu Mamang Bule. Mang Bule sini. Kamu ngapain? Pak Cetek, bukan Pak Cetek, belum, Pak Cetek, belum. Mana yang meragukan kan? Hah? Yang mana yang meragukan? Saya mau tanya sama Mang Bule ini. Mamang, tadi ngapain ini saya dibeginiin begini? Saya nggak begini-begini, Pak. Kan saya misain. Ono bikini nama daripada ngangkat berat saya ikutan ini. Lu tindiin dia tuh masih segeran. Gua ditindiin lu. Maaf, juragan saya maksudnya misain kasihan sama juragan. Benar kata Pak Centeng, banyak tetangga. Jangan ribut, malu. Awalnya dari kesempetan aja. Itu gua kapan? Gaji lu sehari. Orang masuk YouTube, masuk YouTube. Woi, aneh. Ini maksudnya bagaimana kamu pada ribut? Jangan bikin malu papa. Acul. Kata si Dodo, oh ya aneh. Ah, ibu kan lagi kurang sehat. Atuh suruh tuh dia tuh belanja sama si bola bekel, Pak. Sri, kamu kan sama mama kamu kan sudah biasa. Aduh, salah lagi ya. Iya, gua tubruk namanya orang dari dalam nggak tahu. Atau muka gua ditubruk atau gua di kegelapan. Ya saya kan. Ini lama-lama saya bisa stres ini. Ini mah jangan apa stres. Iya. Makan aja itu. Apa itu? Nenek Osep. Atau maling makan martil. Saya harus bisa menyelesaikan masalah rumah tangga saya. Aduh, saya nggak mau kayak gini, apalagi ditonton orang banyak. Nih, tetangga pada nonton kayak begini, kamu pada ribut. Ah. Aduh, bingung saya. Ma, Yang belum follow di follow dulu. aduh, Yang belum kamu jangan deket-deket. Kalau deket bisa Kan bingung, bingung. bingung karena dua-duanya cantik, Mama. Dulu pengen dikawinin, saya restuin. Sekarang berat sebelah. Pak, Apa? kan waktu saya nikah, Pak juga nyaksiin. Iya, tapi jangan begini caranya. Nih, Pak jangan begitu. nih, empo yang belanja, lu yang masak gitu biar jadi. Jadi rapi semua di Atau saya rumah. mah mana pantas ke pasar begitu. Tuh kan, tuh kan, tuh kan. Waduh, boleh menang banyak dong. Ya aing gimana ya aing? Iya aing kumaha ieu? Aing ge bingung. Aduh. Ini mah begini. Makasih Bang keren. Beresin pada begitu. Iya, Mang, saya harus ambil keputusan. Mama Susan, Sri, coba kamu ke dalam dulu. Siapa yang beli itu? Iya, coba kamu ke dalam dulu saya untuk berpikir. Nanti saya panggil dah. Besar kayu besar. Coba ke dalam dulu. Baik hati, mau mawarnya mau Aduh. mawar. Emang begini kalau punya bini dua mah ya. Enak apa? Sembarangan aja bikin enak. Wih begininya doang gua pegel. Enaknya kalau gini di dalam. Bini komen nih, bini. Diam Iqbal. Bini komen. Ih, bini gua komen. Aduh. Nyari lagi, nyari lagi. Kalau saya pikir-pikir istri yang tua cakep cantik orangnya. Cuma kalau dipakai kayak ngutek-ngutek. Kayak ngutek-ngutek ayam di kolong balai. Ayo, ayo. Tapi yang masih muda dasarnya masih bagus, masih kencang badannya juga cantik. Lenyoh. Iya. Makanya Mama Lola, Mama, kasihan kamu diapain tadi Nong? Dibengkek-bengkek. Kamu dibengkek. Atau pada sakit pada bungsrut papa. Iya, tapi kamu jangan marah sama aku ya Nong. Kesel pak. Maksud kamu gimana? Saya emang nggak mau terus-terusan begini dicampurin sama Po Susan. Lah, kamu kurang apa? Apa yang kamu inginkan aku berikan. Iya, semua papa berikan. Betul. Semua kecukupan. Tapi kalau saya sakit, Apa pesanannya? Mau bercerai kan? Enggak. Belum masih enak ini mah. Oh saya dari RT ini kan. Oh kata saya mau bercerai. Masih belum. Dari RT Otong ini kurang ajar RT Otong. Diizinin aja orang mau bercerai. Mama Lola, Iya papa. maksud kamu seperti apa, Nong? Ya pokoknya saya nggak mau disatuin sama Po Susan. Bawaannya panas aja hati saya. Lalu, Pokoknya papa harus milih satu di antara dua. Papa pilih Po Susan apa pilih saya? Kalau papa pilih Po Susan, ceraiin saya. Tapi kalau papa pilih saya, ceraiin Po Susan. Lola, sabar, tabahkan hatimu, Nong. Enggak, saya udah nggak kuat, udah panas. Lola. Kok seneng amat gimana? Lu udah nggak suka sama gua. Ya, lu cerain gua. Nih kata saya mah begini juragan. Ini marah apa ketawa ini? Iya kalau kata saya begini juragan. Iya. Kata saya mah nih. Cerai, gue mah nggak ada cerai, ketan juga nggak apa-apa gue mah. Iya. Gua bingung jadinya. Bagaimana nih? Ini begini juragan. Iya. Tuh, Pak Centeng ada saksinya ya. Ibu juga ada yang muda. Biarnya yang tua mah nggak denger juga. Kalau kata saya mah yang adil mah begini. Yang tua ceraiin. Yang muda ceraiin. Ini urusan saya. Semuanya ceraiin. Kalau bapak nggak sanggup, saya yang nerusin. Lola, kamu jangan dengarkan mamang ya. Pokoknya saya mah persyaratan saya begitu, ceraiin Po Susan. Saya mau jadi janda lagi juga masih laku. Lurah sini juga masih nungguin saya. Lola. Baik Lola, dengan ucapanmu demi cintaku padamu. Hoak, hoak. Demi cintaku padamu, ke gurun ku ikut denganmu. Kenapa setiap ucapan saya selalu diiringi dengan yang lain? Terlalu panjang. Udah dandan kayaknya ya, rekaman ya? Hah? Udah dandan ya? Papa, Nggak ada. Ya, Nong. pokoknya saya minta keputusan malam ini juga. Ya. Kalau sampai Papa nggak kasih keputusan malam ini, tidur saya pantatin. Hah? Dipantatin. Bisa ini dipantatin juga. Bisa. Aduh. Bisa dipantatin. Hasan ketawa Hasan. Silakan. Ini mah masalah pantat, saya nggak ikut campur lah. Orang siapa yang nyaut? Pantat juga bisa sial lu mah. Belum jalan lu. Salah, aduh gue beri pantat. Aduh gue beri pantat, malah lepas kaki gue tolong. Armando, makasih Armando. Itu lo main balon lo tadi. Itu lo main balon salah cucu. Jangan main pantat tolong. Ya, emang lu kata ayam main pantat. Allah cucu dia ngeliatin. Cucu juragan. Gue pengen nangis itu. Gua mah nggak pernah main di pantat tau. Ya, pantat gua apalagi gatal begitulah. Lola, Iya, Pak. andai kau tahu, bapakku pasti tahu. Andai kau tahu bapakku tahu, kan bapaknya papa udah mati. Orang dalam ikut campur aja urusan rumah tangga orang ya. Pulang banyak satu cucu. Kayak tadi cucu disorot naik balon. Tahu aja itu dia. Kawin aku bujangan, cucunya udah banyak juga. Tidak, Nong, itu bukan aku. Itu si Dani. Nah, ini Ali Jaya orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak pernekel. Ali Jaya. Oh, itu siapa ketawa di dalam ngakak? Ya sudah, sekarang mau begini saja. Saya harus ambil keputusan. Harus. Ya? Ya sudah. Iya. Nanti saya akan buktikan demi kamu, Nong. Haruslah. Iya. Ya sudah kamu masuk ke dalam. Ya. Ya. Dadah. Aduh. Bingung saya kalau umpamanya saya pilih yang tua, yang muda pantatnya kiri kanan, kiri kanan. Waduh. Pinggangnya pinggang pio, pantatnya gempok biola, betisnya bunting padi, mata kaki nongol. Jarang dapat yang kayak begitu. Si Iqmal, ih, ogah. Baik, saya akan panggil istri saya yang tua. Ma, Susan. Susan, Susan, Susan. Kamu sih jangan cengar-cengir. Ayo sih, seneng ya mainnya dekat. Susan, Apa? kenapa kamu kayaknya sewot amat melihat aku, Nong? Aku kan ini suamimu. Aku ini suamimu. Tsunami, tsunami. Aku ini tsunami. Angin gede tadi. Kenapa kamu tertawa di depan aku? Ih, yang ketawa dia. Ih, sakit kali ya. Seri. Seri, seri. Nggak menang, nggak kalah, seri. Udah seri baik tuh. Susan, gimana kehidupan kamu selama ini, Nong? Selama hidup dengan aku, apakah kamu ada kekurangan? Emang enggak, Pak. Enggak ada kekurangan. Makin kesini kita makin bercukup. Tapi Apa? Kurang apa? Kelakuan Bapak sama si Lola. Kelakuan aku tidak pernah berbuat apa-apa demi kelakuan. Saya meneh, ingat nggak waktu susah? Jangan bicara tentang susah. Enggak dengerin, semua juga ada ceritanya dari awal mau awalnya. Dari susah sampai sekarang. Turun mobil, naik mobil, dapat siapa, Pak? Susan, Kamu nggak usah cerita di depan saya. Tidak berarti untuk saya. Sekarang mau begini saja, Susan. Kalau memang Susan masih suka sama saya, tapi Susan sudah bikin malu saya. Sudah bikin semua orang tahu kalau umpamanya kita ada keributan tentang rumah tangga. Ya tapi itu kan dari bapak, kelakuan bapak ke si Iya Laura. betul kelakuan saya, tapi sebagai kepala keluarga tidak mau mengakui bahwa saya ini bersalah. Belum tentu. Diperbaiki seharusnya. Jangan nyalahin saya dulu. Susan, dulu saya kira kamu itu orang yang baik, tapi sekarang ucapan saya selalu kamu balikin. Sekarang mah begini saja, Susan. Sekarang mah Susan lebih baik pulang aja dah ke rumah orang tua lu yang namanya Nenek Saman. Oh ngusir? Gua bukan ngusir, Waduh. tapi dengan cara lu yang gua kagak suka. Sekarang mah begini saja, Sri, Susan. Pintu terbuka lebar, jalanan luas lebih baik. Sebelah kaki lu jangan injak, sebelah mata lu jangan lihat. Lu kabur dari rumah. Oh udah bisa ngusir. Saya pak. Lu jadi nggak mau kerja. Tapi lu sudah bikin Susan, yang dulu pernah aku sanjung dan aku puja, tapi sudah bikin malu keluarga. Dasarnya kita memang dulunya susah. Hah? Tahu sekarang kaya, kamu sudah bikin ulah. Sudah bikin keributan dalam rumah tangga. Sekarang mah begini saja. Lebih baik lu angkutin pakaian lu yang ada. Baju, pakaian dalam, kutang ada di sini. Bawa! Apa? Gua nggak usir lu. Kalau memang lu masih bisa menghargai orang tuamu, hah? Kamu sudah bikin kurang ajar. Aduh sayang. Gua sudah tidak ada rasa kasihan lagi terhadap istri dan anak sendiri. Alijaya sudah kaya. Alijaya bukan ayam di belakang. Jadi sekali. Hah? Masa lalu biarlah masa lalu. Tapi sekarang kamu tidak menerima dengan keadaan hidup yang sudah mewah, tahu tidak? Hah? Bapak udah benar-benar mengusir saya. Ya, Mama Sri. Ya. Bapak darah daging bapak sendiri. Tidak peduli. Ya, kita ke rumah emak pulang. Mabur sono ke rumah malu. Tapi lihat, Apa? ada juga musababnya. Kalau terjadi apa-apa sama bapak, sampai bapak jadi orang gila. Kagak manjur, kagak manjur. Liatin, sumpahnya istri yang terjolimi sama suami. Mingat. Orang gila. Sembarangan aja ngatain gua orang gila. Gua orang kaya, gua pakai pondasi. Masih. Maksudnya saya pakai dasi. Saya ini kebawa emosi, Bang. Saya kebawa emosi. Selalu aja saya ngomong bener dibilang salah. Orang kaya dibilang PA. Iya. Dan tetap anda sial. Orang kaya banyak duit masih dibilang PA. Itu tetangganya Bang Ramin itu. Ah, Lola. Mari lu. Pak, Wah, senyummu manis sekali. Ya pokoknya Mama Madu juga kalah sama senyum saya, Pak. Iya, tapi jangan akal-akalkan aku comblang ya, Nuk. Kalau iya kenapa? Hah? Ada yang berbilang. Pak, Apa? Saya mau nanya. Pok Susan udah diusir belum? Lola, apa kamu tidak melihat lemarinya sudah kosong, pakaiannya sudah dibawakan semuanya? Benar, Pak. Saya sudah katakan tadi. Tapi kadang-kadang orang membuat salah kepada saya. Saya ini bicara yang betul demi cintaku padamu, no. Benar, Ma. Mama Susan udah pergi. Benar. Betul. Anaknya Sri, Sri. Sudah pada minggat semua. Udah diusir sama Papa. Betul. Oh, Papa. Masa? Tuh rame tetangga ngerakin. Oi, oi, malu, oi. Nih kelakuannya nih. Ketahuan. Mudah-mudahan si Narsi udah terima. Ketahuan lo kelakuannya. Bisa sayang. Bang Dani, Aku cuma cucu untuk- nonton Bang Dani. Siapa? Cucu nonton ada di samping. Cici. Pak, Iya, no. ini beneran Pak. Apakah kamu tidak percaya? Bener Pak. Lola, Ya Pak. semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, Hoak, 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 hoak. rasa getar cinta ini masih ada di hati kamu. Bohong, bohong. Jangan deh Lola, dia ditungguin. Jangan ditungguin cucunya dia. Gua diam katanya kalau ngomong apa-apa. Aduh, gua mah. Jangan Bang Dani ditungguin cucunya. Pak, Ya, saya boleh ngomong nggak Pak? apa itu? Kalau Pok Susan udah diusir, Apa, no? Papa jadi malu ngomongnya Pak. Nggak usah malu-malu. Sekarang juga nggak apa-apa. Mau ngapain ke garuk pantat? Aduh ntar dulu. Lah, Mama mau kemana? Enggak, tadi saya dapat komelan dari orang tua saya. Kobelan. Orang tua saya katanya di rumah sakit. Orang tua ngomong di rumah sakit. Iya, katanya. Kobel? Iya, saya tadi di kobel. Jadi saya suruh pulang dulu. Iya, di kobel. Iya, saya suruh pulang dulu katanya di Wakadoster. Itu ibu saya. Doster. Iya. Di rumah sakit dia katanya ketelak itu ketelak centong. Jadi mama mau pulang. Iya. Mamang. Saya mah ngomong salah juga nggak apa-apa, saya mah nggak pakai basi. Tapi saya panggil Ambu. Iya. Ya, Ambu. Iya, saya mau minta gaji saya yang 3 bulan mau dibayar. Gaji? Iya. Kamu minta gaji yang 3 bulan? Iya. Menel. Kemarin kamu nggak tahu apa? Waktu saya bawa Gucci dari Tiongkok, kamu yang bikin pecah. Itu harganya berapa? 3.100.000. Berarti kamu punya utang sama saya. Saya untuk bayar rumah sakit. Ih, masa ini saya bawa pingsan doang. Gua kagak peduli mau sakit ke siapa tamu. Tadi Gitu kali. Yang punya mawar sepil Apa mawar. kali? Yang nyempil-nyempil mah ada kali perempuan. Mama punya yang nyempil-nyempil. Sepi jasa yang punya mawar. Jangan kurang ajar itu buat aku. Apa sih? Imelda Himak ini. Udah jangan dijelasin ribet. Ya, nggak dikasih udah pulang sana. Kalau ada mah. Ya, ntar pulang bareng jam 3. Makasih. Nungguin bayaran. Di sini mah biasanya donat. Biarin dia pulang. Biarin lah. Ya. Kan masih ada Bang Bule, Lah, iya. ada Pak Centeng. Ada Pak Centeng. Lah, iya. Itu helm gue itu. Itu orang kok palanya doang jalan ya? Oke biasa jalan oke. Mama, mau kemana dirimu, Itu Ma? helm yang kemarin dipakai sama cucu aku. Yang tidur pakai helm. Nah, tadi siapa tadi? Siapa ini? Udah PA, udah nyampe tagang kunjung lu. Berkah selalu Kak Imelda ya. Kenapa mama ngajakin ribut sama saya? Oh, Tentu tidak. Orang baik. Kenapa Pakai tangannya? aja deh, iya. Kenapa pakai tolak pinggang? Hah? Kenapa tolak pinggang? Kalau pinggang saya. Pak, maaf sekali lagi. Iya saya maafin. Ya, saya banyak terima kasih udah diterima kerja di sini. Iya betul. Dari Bapak belum punya dasi sampai pakai sepatu. Iya, pondasi ntar bikin rumah ya Pak. Jadi saya banyak terima kasih. Iya. Tapi sebaliknya itu Pak, Apa itu? maaf sekali lagi. Bapak harusnya mikir Pak. Bapak kaya juga boleh sama yang tua. Nih mobil yang pantatnya hitam. Siapa yang beli? Makasih orang baik. Yang tua Pak. Ngeridit. Bareng sama Bapak. Bukan sama bola bekel sama ono. Anak saya boleh bekel. Apa kalau ditanam geluntung terus? Kamu kenapa? Oh, ada lakinya tolong di. Lakinya di bawah no. Nyari untung dulu tolong. Sekarang begini Pak. Emosi saya Pak. Jangan sampai saya telan hidup-hidup Pak. Lu ngomong lu Lebih baik saya udah nggak betah tinggal di sini Pak. Oh, jadi Permisi, Pak. Mamang udah ngepetah tinggal di sini. Daripada saya ngelihat Bapak begitu nyiksa ibu saya sedih Pak. Oh, Tersiksa batin saya. Jadi lu mau ikutin si Susan. Dia ketawa. Dia nangis. Ini orang nangis ketawa. Udah Pak, mulai detik ini saya mah udah pengen berhenti aja Pak. Oh, jadi lu nggak betah tinggal di rumah gua. Gara-gara dia nih Kenapa gua? Kenapa? tinggal di sini. Ini rumah tadinya adem pakai AC sekarang bagaikan neraka. Percuma. Air kau siramkan. Percuma. Botak botak. Permisi Pak. Ya udah sana. Pergi hari ini juga saya. Pergi sana. Gaji saya yang 2 bulan. Apa? Gaji? Iya Pak. Kan saya kerja pakai tenaga Pak. Mang, Ah. kemarin Mamang tahu kan? Iya. Lagi bikin keramik-keramik itu pada pecah. Keramik-keramik apa? Ini lo keramik pada pecah lo keramik ini. Keramik Pak. Ada mawar Ya itu 30. dia. Ya, terus kenapa Pak? Hah? Terus Itu mahal loh. Terus? Kamu ganti. Ditongolin mawar. Lebih dari 3 juta itu. Berarti kamu punya utang sama saya 700. Mawarnya Jadi saya punya utang sama Bapak 700. Iya. Jadi nggak dikasih ini Nggak gaji saya. dikasih. Baik kalau begitu. Masalah duit saya tutup. Lihatin aja. Kenapa? Hai Bu, saya juga boleh bekel. Juga kamu. Kenapa Kang? Lihatin. Kalau gaji saya ini hari nggak dibayar, lihatin malam Jumat. Oh, kamu tunggu saya. Lihatin Bapak malam Jumat Pak. Kenapa malam Jumat? Lenong libur. Kapan marahnya ini? Gua marah dia aja nyerah tuh gua lemes lah. Assalamualaikum Ada Pak. mawar 10 ya mawar mawar mawar. Waalaikumsalam. Bisa ya. Hati-hati di jamban. Le, mau kemana? Gua mau pulang udah nggak betah kerja di sini dok. Lu kenapa sih? Ini gara-gara dia nih yang penyakit dok. Assalamualaikum dok. Sampai sibuk ke Putri Nadia. Le, Ya bisa ya 30 ya. Satu. Gua mau berhenti dok. Udah lemes kaki gua dok. ini kesian anak-anak gimana? Udah ntar ditetein di belakang lah. Assalamualaikum dok. Salam. Le. Biarin ya Maya. Biarin lah. Biarin momen. Masih ada Pak Centeng. Lah, siapa? Pak Centeng itu orangnya baik hati apa ya? Lah iya. Pasti nanti gajinya ditekin. Lah iya udah tenang. Iya. Masih banyak. Main mawarnya dong, yo. Bisa yo. Sedang satu. Lah, Semangat nih adminnya kok nih. Pak Centeng tiba-tiba sakit ya? Mawar dong, mawar, mawar. Mana mawar ini? Kita mau poin nih. Mawar yang ada. Aduh, matanya udah melotot lagi, Pak. Ada mawar Aduh, 30 kita meriang. sepil sampai subuh. Ada mawar 30. Ukur meriang. Ya. Bentar lagi keluar. Ya, Bentar lagi. ukur Masa ini meriang, keluar. Sah, iya, kan? sah. Bentar lagi. Iya ini sakit Oh, gigi jangan lupa mawar, kan. mawar, mawar. Bisa ya mawar, mawar, mawar. Tadi udah diobatin cecek sama kencur. Apa artinya itu? Digecek biar hancur. Jadi Pak Centeng lagi sakit negijet? Iya, sakit gigi. Iya, sakit gigi kan negijet. Aduh, aduh kesian Pak Centeng. Ukur-ukur muriang. Diobatin sama Mila, diobatin sama Mila. Saya mau gak ngerepotin. Langsung semua sama dia. Sampai subuh, sampai Juragan subuh. mulutnya Pertama, mau apa sampai subuh. nanti? Mawar mana ini? Apa? Papa habis makan bangke ya? Pis, mawar, pis, mawar, mawar. Kan, Sampai subuh. Nyonya. Ya Pak Centeng. Saya ogah ngerepon keluarga juragan. Saya mau pulang kampung. Pulang kampungnya lama nggak Pak Centeng? Kira-kira 16 tahun. Ay. Itu mah nggak balik lagi Pak Centeng. Masa sampai 16 tahun? Iya, nggak aduh. Atau gimana itu Papa? Lagi muria. Setengah empatan, setengah empatan. Iya. Udah minum nenek Ayo osek. mawarnya mana mawarnya? Udah minum bintang 8. Bintang 7, 7, 8 Cilai, ya Bang Cilai. Mawarnya ya Bang Cilai. Oh, jadi Pak Centeng minta izin untuk Iya. pulang kampung. Gaji saya kan. Gaji. Rohir, Yona. Ya. Lah kan kemarin Pak Centeng udah minjem sama saya 2 juta. Pertama, Tapi ini buat ngejek nong. Kenapa gimana saya mau ngasih pinjaman kalau Pak Centeng belum lunas sudah minjem lagi sama saya? Tapi kalau sakit nggak diinjeksi makan nggak baik. Ke dokter Suryadi aja. Iya, 320. Ya kan? Iya, Pak Centeng sekarang mah begini saja. Iya. Nanti kalau masalah uang mah nanti saya transfer ya. Mungkin saya nggak bisa uang kontan. Saya nggak punya nomor gituan kan. Kagak punya. Saya punyanya nomor pakong. Iya sama saya juga nggak ngerti Pak. Sekarang mau begini saja Pak Centeng mau pulang-pulang saja dah. Kalau masalah duit saya nggak bisa kasih. Nggak diongkosin. Kagak. Ya, Ya Pak Centeng. ongkosin 60 ke. Saya nggak punya uang cash Pak Centeng. Ukur muria. Umur yang diukur berapa meter Pak Centeng? Mana ini donat? Aduh, kasihan Mawar amat, kagak, Papa. Donat kagak ini. Udah meruntut begitu Pak. Kita pegel ini ngejawabin. 60 nggak ada Bang? kan. Nggak ada Pak Centeng. Itu ada lokasinya itu. Apalagi segitu mah. Mawarnya. Ukur muria. Iya, 30 nggak ada. kagak ada. Itu gua kembalian dari Bang Rumin. Ukur muria. Iya. Sampai kaget saya. Lola, Ya Pak. sekarang kan kehidupan tinggal kita bertiga. Ya udah biarinlah dia pada kabur. Kita Iya. kan banyak duit. Iya, betul. Kita bisa beli pembantu 10 juga masih bisa kebeli. Lola, apapun yang kamu inginkan akan aku berikan, Nong. Benar? Betul. Benar Papa memberikan semuanya. Semuanya akan saya berikan. Kontrakan yang 20 pintu atas bawah akan saya kasih. Benar. Betul. Tanah, Tanah yang 1000 meter akan saya kasih atas nama sertifikat kamu. kebo, sekandang. Iya. Atas nama saya ya Pak ya. Apa kurang apa diriku padamu, Nong? Pak, Apa? benar ya Pak ya. Betul. Saya pengen semua rumah, tanah, kontrakan itu atas nama saya. Sudah, semuanya sudah saya kasih. Sudah, Sudah. Kamu kalau mau percaya, sudah ada. sudah ada. Ya, nanti saya cek dulu suratnya. Ya. Coba. Ya. Iya. Waalaikumsalam. Ada di rumah, Pok. Iya, emang ada di rumah. Ya, Salim dulu. ini yang siapa ya? Saya datang sama abang. Abang. Bang Gaper. Abang saya ini. Bang, iya, abang. Jangan meluk. Ini anak empok. Salim, salim. geulis bae ya anak. Ini anak empok Ini anak saya. yang dapat sama Pak Ali Jaya. Iya. Anak empok ini enggak ada Semoga panjang umur, kakinya palamu. ada rezekinya gitu. Namanya juga orang kaya, makannya bergizi terus, Bergizi. makanya badannya bengkak. Iya jadi lemak. Guys, di follow aja Jamal tuh akunnya aku sematan ya. Oh, ngolah. Ya bang. Jamal izin promo. Nih abang masih ikat aja, ya. Iya, Bang. Soalnya sebentar lagi abang mau berangkat ke Medan. Mau kemana lagi sih Mau bang? ke Medan. Mau ke Medan. Iya abang ada perlu. Terus ada apa nih bang? Gini ngomong-ngomong, 26 mawar lagi. Laki lu Bisa ada ya, si bisa, Ali? Bisa. Ada di dalam. Ada. Ada. Itu yang sebelah kanan kontrakan 20 pintu punya siapa? Itu punya saya. Udah dibalik nama. Udah dibalik lagi diurus. Lagi diurus. Iya. Ini rumah berikut mobil nama siapa? Atas nama saya semua. Ini pinter adik gua. Abang pergi jauh-jauh tapak nyari minyak. Ini ih, hasilnya bang. Cakep bang, cakep. Pinter adek gua. Iya, yang rada rajin mundernya. Iya. Mendingan rajin lah gua nggak makan. Udah kurang istri muda. Terus ada lagi. Ada di dalam. Harus menyanyi yang kemarin yang abang bawa itu sekadar karbon. Li, Bang, di udah kaya bajunya bagus ya. Bang Gaper. Iya, terus saya kan itu kumis kan jendrit. Sama siapa bang? Ini bertiga si Arjun. Oh, Pak. Astaga, masih masa iya teman bisnis saya lupa. Li, Iya, iya, gua juga sebenarnya datang kemari nggak diundang sama lu. ya iya lah. Syukur abang datang ke rumah tangga saya dalam Samping keadaan mana, seperti samping ini mana? bang. Abang kan saya anggap keluarga saya sendiri. Jadi gua mah singkat kata singkat cerita nih. Maksudnya? Iya, kan lu ingat pada waktu susah senang ke Belangsak kamu. Iya betul. Sama-sama kita. Sama-sama kan? Iya. Nih gua mah datang kamari ga, gua mau minta itu kemarin hasil waktu dari Orang Mas sini, Cengklok orang sini. 1000 meter kemana? Itu uang diberikan sama siapa? Abang minta uang yang 1000 meter. Iya, gua mah datang ke situ kali. Bang, saya ini orang yang jujur bang. Kagak mungkin saya berkhianat. Bahwa uang yang 1000 meter itu saya sudah berikan kepada Bang Rumin. Si Rumin? Itu kenapa yang nyuruh? 6 lagi mawar. Rumin mana lu? Rumin yang tukang ikan. Lu kenapa dikasih ke si Rumin? Ya kan abang jalannya sama dia, makanya saya kasih juga katanya perintah dari abang. Mas Rumin lu. 25 lagi nih. 25 lagi mawar. 25 lagi. Atau kira-kira atau orang mah. 4 lagi. Lah nggak bedanya kan namanya sama teman datang segelombolan, umpamanya ada dia ya pakai itu dia pinta ya saya kasih. Coba itu yang di dompet ada. Yang di dompet Iya. sudah saya serahkan kepada si Lola semua. Semua serahin ke dia. Semua saya kasih juga. Berikut surat sertifikat nama si Lola. Kebetulan juga surat nama yang namanya kontrakan, surat tanah, surat kontrakan yang 20 pintu saya sudah serahkan kepada Lola. Oh, nama si Lola semua. Iya bang. Bagus. Berarti lu di sini numpang. Oke. Gimana numpangnya bang? Abang Berarti lu di sini nggak munyain ini harta benda punya pribadi lu. Iya bang. Jangan manggil abang lagi. Bang, sampai hati abang pukul saya bang. Kan ini saudaramu bang. Lu aja udah ngehianatin gua bikin sakit hati. Tidak bang. Oh, Saya ini pemuda yang jujur bang. siapa bilang jujur? Bisa ya, makasih. Air laut asin sendiri. Lu buka baju. Raju. Ceplek, buka bajunya. Celana buka. Buka. Ini begini bang. Kalau abang buka baju sembarangan di rumah saya, ini rumah tangga saya bang. Ya, bukan rumah tangga lu. Ini rumah tangga adek gua. Si Iya. Lola. Tapi kan dia istri saya bang. Lalu lu mau apa depan gua? Oh jadi bang, dulu waktu kita berpisah di simpang empat perapatan. Iya. Apabila kita berpisah, Oh. apabila saudaranya yang tua mendapat kebahagiaan akan beritahu kepada yang muda. Iya. Tapi ini abang sudah kurang ajar. Banyak banget. Palanya apa? Cabut. Ayo, ini rontok rambut. Buka, buka, buka. Ayo buka, cepat. Buka, gua injak lu. Celana buka. Cepat. Buka. Kagak cucu lu ngeliatin. Celana si Ola dipakai. Cepat. Buka. Neng, sini neng, pegang rambut bapak lu, rontok rambut bapak lu tuh. Bos aneh, besok jangan cerita begini lah. Ribet. Cepat. Iya. Kagak cucu lu ngeliatin. Siap. Lola tolong aku Lola. Lola. Eh, Tidak kusangka, tidak kuduga. Kenapa? Buka. Buka kaosnya. Apa? Ini anak gua kerago. Di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi, tersimpan sifat tercela. Kau wanita terkutuk. Mawarnya 14 lagi nih, mawar. Target mawar 14 lagi. Ini bukan Ali Jaya ini. Ini mau kue kutu. Ini Buka celana, buka. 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 Ada cucunya ngeliat sama iparnya. Bener ya. Aku Ali Jaya, pintunya perak pernekel, pakai celana mah bolong. Untuk orang kaya sih sepaknya bolong. Tentang dekatnya sama rumahnya nih. Apanya yang udah? Oh, Lola, masih mau sama orang ini kayak gini? Udah kagak mau? Woi, komis, buka tuh komis. Dulu palanya terang amat tengah. Kayak culai gue tadi. Bang, berarti dendam kita udah terbalas. Udah terbalas. Harta semua miliknya adek abang. Itulah. Dia lupa. Apanya yang nyesel? Lu dibayar anak gede setan. Anjir dikerobokin aja nih anak. Jahat. Gua mau beli rokok pakai kebahagiaan. Bagaimana bang selanjutnya? Apa kita tinggal? Tinggalin. Hah? Pulang sana. Atau orang kaya si sempaknya pada bolong. Gua lewat makan gede Makanin tahu. lu. Nah sekarang apa? Eh. Ada mantu gua, emang ada mantunya di sini. Ini saya mau geli bang. Udah main di kampung dia cerita begini jadi orang gila. Lau, Ya bang, Nah, coba. Apa pendapat bang? bang, Iya ya. ini kan semua harta udah di tangan saya. Ya betul. Bang, saya pengen Mpok Susan sama anaknya matiin bang. Si Susan. Si Susan itu bini tua. Bini tuanya Emang ada anaknya? masih ada anaknya. Kalau nanti dia kemari lagi gimana? Saya kan nggak mau. Pokoknya saya matiin itu dua-duanya. Tadi gua baru pulang dari penjara. Gua mau ngebunuh lagi. Kita kalau nangkap rumput mah makan akarnya supaya kagak tumbuh. Iya tuh polisi bosan nangkap gua lagi, nangkap gua lagi. Ya udah nggak apa-apa. Ya bang ya. Pokoknya perintah lu Lola tetap abang turutin. Walaupun sekecil atau berat. Sebab lu juga nurut sebagai adek gua. Iya bang. Cepre, Arjun, jangan lama. Kita cari. Iya. Kita habisin. Ya hati-hati ya. Oh, pamit Bang, ya. hati-hati bang. Gua diam-diam aja di sini ya. Ya, ya. Dadah bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Mila kita ke dalam. Iya janda. Gua perkosa gunting lu. Nah kan janda lah punya laki meriban. Asal mau nonton netek dulu. Dari dibagi netek marah-marah. Kesel punya anak dua. Si susah, ada begini orang tua si susah datang kapan gimana? Kesel. Punya ada si Ridik stres bisa tuh anak. Diajak kondangan, bukan makanin kue, nyolongin bangku. Nah, tuh, bisa di sini lu. Kenal lu sama gua? Siapa? Lu, Sama siapa? lu sama gua kenal nggak? Sama abang. Dia abang. Dia perempuan abang. No, no, no. Janda mah 20-an. Emang abang janda? Dia abang. Dia perempuan lebih cakepnya gua. Makasih bang. Dia laki meribet om. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mana kondenya? Yang racun. Gua belum bisa. Mana kaki kanan semua. Gua belum bangun. Emang ini siapa ini? Sama dong gua. Perempuan laki? Perempuan. Ih, no, masih banyak perempuan no, yang nonton. Iya. Perempuan mah dadanya nonjol dua biji. Ini kempes bagaimana sebut perempuan? Tuh yang lanjut pengen aja gua dulu gua bawa ke sini donya. Oh, ada di bawah tetenya. Iya. Oh, ada tiga. Dengar dia. Oh, dulu ada yang Waduh, iya, Pak. Waduh. Weh, duit boleh main dangdut dia buat jalan. Waduh, waduh. Hei, Sabun dah. Kata mah gua apa penjelasan kali gua. Ntar pulang main nenong minum ini lah. Pengganti kecap mah. Oh ini namanya Doni. Iya itu obat Obat apa le? buat numbuhin gigi. Wah mampus bang ini kalau ngegubluk bacot. Weh, lu berisik ngegosip kayak nenek-nenek. Ini kecuali baru gua lah ntar kalau nunggu. Ada 10 orang kayak gua enggak beli beginian gua jual di warung. Tuh Bang Sibrut, Bang Sibrut. Iya. Waduh bener dikasih. Makan dagang kado-kado. Iya itu buat campuran. Lihat dari betis lu kayak tukang beca ya. Aku sama nih kodok. Abu. Kalau kau copot kan. Terima kasih dari Kode Riko apa tuh lah? Aduh dok, Kenapa? lu ngeliat anak gua nggak dok? Emang siapa? Si Lintik Emang punya anak? punya, Beranaknya dari mana? ada dari sini. Tuh, waduh. Cicik. Gua lemes, jalan. Ma buat model gado-gado. Makan gado-gado. Nanti kurang gado-gadonya Pak mahal. 15.000. Ah. Paketan. Ah, kamu nggak bisa paketan. Anak gua udah pergi. Dulu, dong, rumah gua mati lampu. DP buat tanggal 21. Pikirnya habis kali ini. Emang apa sih ini? Di rumah ada yang kentut. Oh, nggak salah cek-cek tuh kentut kado ya. Cek-cek dulu, cek-cek. Emang mau ngapain ini? Mau manggil si Rintik. Mau ngapain manggil si Rintik? Dia belanja, Dok. Emang ini mak punya anak berapa? Dua. Dua? Iya. Yang bontot udah kawin, si Ali Jaya. Si Susan, anak gua tuh, Dok. Oh. Anak gua si Susan. Yang bontot? Iya. Yang pertama siapa? Si Rintik. Oh, si Rontok. Iya. Pulang ke belum? Emang mau ngapain? Mau mandi dong, mau anak dame. Dame apa? Ya biasa, mau dame mau anak. Orang lagi main. Udah dulu, kaki dulu kaki. Kaki dah kaki. Nyautin gua lu. Mak kayak lelaki. Bapak Hajat itu Bapak Hasan. Kayak lelaki mah. Itu bokong mah nggak bolong. Emang gua kuntilanak. Gua panggil dah. Wet, di dalam amat. Wet, mampus kan. Oh, babi kapuk keluar. Mirip emang. Kayak babi gerbak gerbak. Si babi itu ya. Babi kecil sih. Nasi goreng udah 2 bungkus ya. Bye. Nenek-nenek diterajang babi. Emak. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak di mana? Emak di mana? Di beca. Saya pulang, Mak. Siapa ya? Anak emak. Siapa? Anak emak si Rintik pulang dari pasar. Ngapain Neng dari pasar? Habis belanja. Belanja apa? Emak nggak tahu. Belanja apa sih? Sayuran. Sayuran? Iya. Ih, orang emak habis beli sayuran. Emak beli juga? Iya, tadi emak habis beli kangkung, cesim, bayam, tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apa? Kol. Lagi. Nih mulut emak kuncup. Emak mulutnya kuncup kayak pantat bebek. Ya, Rin. Emang emak mulutnya kuncup kayak pantat bebek? Ini ngomong-ngomong turunin berat, Mbak. Mari. Nih. Sekalian pulang lewat. Jempol sono. Rame gak? Udah makan kan? Nggak ada di sononya. Orang sini kagak jorok, Mak. Masa orang kentut keluarnya uang-uang. Tahu amat tuh kentut jadi orok. Saya bingung ngikutin emak. Kamu kan apa nong? Dari kecil sampai udah gede begini, sampai saya kawin, sampai saya janda, sampai laki saya mati, susah aja. Siapa lakinya mati? Laki saya. Rintik. Iya. Innalillahi. Emang abang nggak tahu saya kawin? Saya bang kawin bang, baru juga 1 bulan. Belum saya kenyang tidur sama laki saya mati, Pak. Innalillahi. Gua disangka mati. Lah. Mah kayak seceng aja itu, temannya Sun Goko. Mak, ini di Hongkong, Hongkong. Ini nenek-nenek teledor, Hongkong jorok nih. Aduh, palanya sampai terang. Bukan. Ren, Ah, udah jangan dipakai lagi itu. Nah. Jangan dipakai lagi topi. Iya kayak arti. Yang tadi begini ya katanya biduan nyanyinya begini, Mak. Bagaimana? Janda mana yang palanya botak? Ini mukanya botak sembarangan dong. Jadi gua lagi nungguin kapal liwat. Cueng. Oh, jadi kena kepala mak. Kesangkut. Nih, mak malu sama orang sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tamu lagi. Pakai dulu, pakai dulu. Ada yang ngantukin saya lah. Biar laki saya mati. Jangan dipakai udah. Jangan dipakai? Iya. Begini dong. Ini bagus begitu. Iya kayak arti ya. Kayak pantat monyet. Waalaikumsalam, Bang. Assalamualaikum. Salam. Jangan nyautin. Tetangga Saya semua. nyautin, saya nyumpet ya, Mak. Assalamualaikum. Salam. Maya. Iya saya dek. Ma jodar nih sama ponaan. Emang? Oh, ponakan. Oh, udah dua dong. Iya. Tadi emak lewat ke itu ke Romlati. Liwat dong. Liwat dong. Saya manggilin ke emak nungguin. Emang lu ada di rumah tadi? Iya, saya dari kemarin katanya emak main di kayu gede. Kayu besar. Iya kayu besar. Iya. Saya beli bandeng mak. Lu bener enak di Bandung ya? Waduh. Masak kecap ya, Mak. Ada timpalan. Iya mak beli saya 2 kilo. Iya. Ntar, ada Mak, nggak? Mampir ya mak ya. Ya ntar gua mampir ya dek. Cuman dagingnya udah habis. Tinggal tainya. Enak bandeng mah. Kita taruhin kemangi, Nah, kunyit, campur nasi. Mampir ya. Ya deh ntar gua mampir ke rumah lu dah. Iya no bini saya lagi mepes tainya. Enak tuh. gurih dipepes tuh. Ntar mampir di rumah saya. Bini saya lagi mepes tainya. Ini. Ini tai kecil kayak gini. Enak itu. Nggak jadi dah, nggak jadi ya. Hei. Mampir ya. Nggak mau lah, tai bini lu dipepes. Bakal nyangkut di gigi ini. Begitu. Mama, dia mau ngelantongin saya. Itu tadi. Ponakan tolol. Ho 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 ho. Sembahyang sangkai. Waduh, asat Mandarin itu. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Lagi siang mau ke bawah angin. Aduh, nenek-nenek. Apa, Mak? Mak minta lagu dah, sono dah. Minta lagu ya. Iya, buat orang kayu besar. Buat Papa Hajat. Semua-semua, Mak, di sini, Mak. Lagi duduk. Oh ini anak yang keberapa? Yang kelima. Woi, bayaran lu berapa? Bayar gua lu Orang tua nyata rumah tinggal gua udah udah kamu. Depan mama bakalan buka panggung. Mampir ya. Udah apa lah, nggak jadi deh. Bini lu tai di PPS ini. Ke kampung bau semua. Udah. Mak, lu udah tetangga sial. Besok mau gua kerabain aja tuh pepes tai bini lu. Aku kemarin. Di jodar nih nenek-nenek. Lu nggak mau ponakan jodar tuh mah. Ada benda jodar. Siapa-siapa juga nggak mau. Cuma pestanya mah nggak ngajak-ngajak. Lampir ya. Bodo amat. Mending kuning kali hijau ini. Udah lah. Lu kan mau jangan makan dulu kan. Kata orang komplek Garuda mah. Iya. Iya. Minta lagu dah. Re, main. Besok main. Apa bukan Jayadi tadi? Bukan. Iya. Bang Mambu. Eh, Bang. Mau ngapain mak? Minta lagu. Ambil deh. Perabotan. Leno. Ada. Hah? Ya mari sini sini. Ini emak mau minta lagu. Iya. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Main di kali jodoh mulu nih. Lagu dong lagu. Oh, bisa nyanyinya bisa kak? Bisa deh. Coba saya mau dengar. Ayo. Ay. Papan rapet nona saya rapetin tukang bang dang dong ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Kok ada percetnya mak? Cerek. Oh. Cerek. Bagaimana gampangnya? Menyanyi gampangnya begitu. Iya. Dang dong ding dang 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 percet. Bisa itu mah gampang. Ayo ngerokok aja deh. Ayo. Mobil kempes gua dimarah-marah. Ini kapan nyanyinya mak? Duh, gua dikirim dulu kalau. Belakangan dulu bayaran gua pernah duluan. Ih, ampun. Ai, papa rapat orang kayu besar. Saya rapat ini. Dong, dang, ding, dang, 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 dang. Percet. Udah nyanyi. Kok ada percetnya mak? Lah kan emang ngajarinnya begitu. Gimana? Duh, dang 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 dang. Oh. Tuh, tuh. Dang dang. Gampang. Ajarin dulu. Nih, deh, Dang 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 dang. Nong. Gemplong mak. Bisa. Gampang Ayo. tuh. Gampangnya begitu. Iya. Oke suling. Empat. Promo. Oh, satu ya? Iya dah. Hah? Iya udah tenang. Apa mak? Oh, ah, nggak kedengeran. Kita numpak mobil. Mobil ini kasih tolong. Marah mama ini muara banjir mana? Keren mobilnya marah-marah. Mobil marah-marah sih keren ke orang. Kerbak kerbak. Ai, keramat apa pajak di Kaliangke? Ma itu satu-satu udah dilaguin itu. Nyanyi orang mah. Ayam kok mati. Yang enaknya, hai buang. Oh, barang bilang dong. Tadi bilang satu-satu. Ledek nih kejanda nih. Gua perkosa lu. Pengen duduk di balai mah. Rumah kita udah reok. Ai, keramat apa orang kayu besar di Kaliangke? Woi, nyanyi. Lah katanya bareng. Itu bareng. Mukanya jelek banget. Buat tumpuk. Mak minta lagu nggak semoga amat mah. Maksudnya bagaimana sih? Nggak enak. Oh, yang bareng, yang berirama. Iya. Gampang. Baru tuh jadi tuh. 75, 75. Ah, lo tuh Nah, 80, 80. Naik goceng. Apa nyanyinya, Mak? Ai, keramat apa hajat di Kali Angke. Akan nyanyi mau beca mah ya. Beca mah gotap kayak loyo. Ah, cukup. Bontek mana bos? Mak, mau udah dapat itu, Mak? Dapat. Besok hari Minggu. Nah, besok hari Minggu emang. Senin hari apa, Mas Senin? Senin hari ya yayasan itu Mas Senin. Emang yayasan dibangun malah minggu aja. Gara-gara beli becak, nggak beli yayasan. Jangan ngomong malu kalau. Mak mati aja udah, Mak. Mati. Iya. Gua belakang mati. Iya, ntar yayasannya impas. Gua di depan begini aja. Saya nangis. Kalau gua mati beneran, Iya, uruk bertanah merah. Ai, keramat apa Ibu Hajat di Kali Angke? Ayo, Mak. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, mumpung mas saya masih hidup. Wah. Si Bapak pada sehat panjang umur, banyak rezeki, Pak ya, saya doain. Biar panjang umur, banyak rezeki. Kalau si Bapak lompat, saya yang pegang. Neng Kiki ada emang, Mak? Ada Neng Kiki udah tadi tuh. Udah. Ada yang dari kain besar, kami juga. Kami dia kan mana? Nih, Dik. Saya Ini sekarang kita ke rumah Ade Liu. Kemana? Ke sono, ke Bandung. Tuh, mau ditambahin tuh, Mak. Bapak aja. Iya. Goyang, Mak. Ayo. Goyang dulu, Mak. Buat Bapak Hajat. Hidup di bumi. Itu juga baret merah. Iya. Oh, walet merah, Mak. Mak budak ya? Itu kata kok walet merah. Dingin belakang aja geblak. Iya. Terima kasih. Bang Bonteng. Iya Bang Bonteng dari tadi. Iya. Tuh. Bang Bonteng. Bang Bonteng giliran lu. Iya. Ngambil. Ambil, Pak. Sekalian aja udah mau. Iya. Ngawein tuh, Bapak. Iya, tuh. Tuh, anak. Buat Abang Bonteng. Aduh. Terima kasih Bang Bonteng ya. Nah, sekarang kita ke Bandung. Hah? Ke Bandung rumah si Susan. Iya. Di rumah gua. Mak, saya pengen tidur di primbet, Mak. Minta di sono. Daripada ngikutin Mak susah aja. Dia kan punya laki orang kaya. Di rumah gua kunci ya. Iya, noma noma. Tuh. Tawon ya bayar rokoknya bayar. Terima kasih dong. Ayo Mak kunci Mak pintu Mak. Gua kunci. Sana lu. Thank sih gua. Haji Ali gila. Hei, Haji Ali gila. Iqbal gila. Lu gila. Lu gila, lu. 1 juta, 2 juta. Lu. 1 juta, 1 juta, 2 juta. Apa pagi ya begitu ya? Apa pagi dekat ini pulang? 1 juta, 2 juta. Wih, gila, wih. Mawar bisa ya. 2.30. Antia. 2.30. Di mana Bang? Di Kayu Besar, Pasar Nangka. Wasuri gila. Bunda Mary. Yang punya mawar boleh dong mawarnya disipil-sipil. Entong lapor Bunda Mary. Gila ini duit. Sehari pun engkau tak dapat kulupa. Menjelang tidur pun. Mawar, mawar, mawar. Hei. Jempol lagi mawarnya mawar. Bunda Mary ngasih Sama kampungnya Bang. Dia 10.000 ini mah katanya gocap siang. Bener ya. Mawar dong, mawar. Oh tadi Mana mawar. Oh tadi saya minum teh udah dibayar sama Iqbal ya. Hei, hei. Hei, hei gila, hei, hei gila. Si Dani gila, hei. Dani gila. Ali Jaya. Oh iya, lupa gua maaf, lupa. PA nih. Lupa. Lu yang PA mah bilang, tolol. Tadi kali Jaya bukannya Dani. Bukan di Royal ya. Sial nih anak nih. Si Rumi. Mak, kasihan. Jangan. Kalau saya mau sama orang, kasihan aja. Ini beres, saya bukain, saya bukain. Mawar ya, mawar ya, saya. Mawar sipul lagi. Kasihan, aduh, kasihan. Itu ngomong dulu, sorry. Ma, Bang Dodong orangnya baik, Ma. Roti entong dibukain. Oh, udah, dibukain nih. Tuh. Iya tuh ya, Ma. Enak ya, Ma. Ya, iya. Ayo. Tuh. Tuh. Udah. Ini udah dimakan ini, Ma. Belum. Ini udah gerowak. Belum. Woi, Bunda Mary. Jing. Sungguh tega dirimu. Jam 10 Bang, dari jam 10. Di dekat rumah si Kiki, Kayangan. Ya boleh mawar ayo. Mawar, jempol lagi mawar, mawar. Woi, orang gila, woi, orang gila, woi. Woi. Woi, orang gila, woi. Woi, orang gila. Orang gila, woi. Sakit mulai sakit, tolong jadi kentak kalau tolong dulu. Woi, woi. Woi, jangan woi, jangan jangan. Mawar, mawar. Woi, orang gila, woi. Hei, monyet gila. Woi. Bini gua tolol. Woi, mana bininya? Jam 10. Mana bini mak? Woi, anak gila woi. Woi, orang gila. Dia mana bini ya? Ayo gua bikin cium ya. Mak! Masa Allah, Mak. Lu gimana gua? Kenapa budak? Kocak-kocak. Mak dari mana? Gua mau ke Bandung. Kenapa becak kempes di bawah aja? Tapi kalau korbannya, gua pilih korban ya. Kalau si Rintik suruh ngompak. Ih. Aduh mari, tolol. Mak, Iya, saya kesini juga, Mak. iya. Ada perlu sama Mak. Lu kenapa? Mau lihat anak Mak sama cucu Mak. No. Susan? Mak, Kenapa lu? saya diusir, Mak. Lu siapa? Sama laki saya. Salahnya salah apa, Nong? Susan? Kan dia kawin lagi, Mak. Kawin lagi. Mak, pimpinan udah megang mic. Hoi, orang gila, hoi, hoi. Hoi, orang gila, hoi. Hoi. Saudara pendengar, penonton sekalian, moga-moga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka. Terima kasih semua.